ရတဲ့ဘုတ်အနေနဲ့မြန်မာလူ
နောက်ဆုံးတင်းဆောင်းအနေနဲ့ကိုရောမိသားစုဝင်ကျွန်တော်ပထမတစ်ပတ်ရာတည်ဆိုကြပါစို့ Hello, alo mingla ba khulo da ya do mane khin ma alo o chen chen ma ma ne tu ya le twa chang wan ta ba de alo happy sabbath lo le nau khon sat ta ba de prathama song ni ne jano jin ya lo da di de pat ga jano lo children sabbath phit de twa chang kle tu nge mya alo a shi ma ni ya yu pe phu yan twa jano prathama o song a ti pe lo ba de Dimanet General Nalondo Yamet Jambai Kubema, three line layers or raw. Ipe Uwarasa, a kanji, net a pine a lee manga. Two dollar guionaro net Jewa Romudo, Piar Kindi, Maro Gochit Domudo, Mahamitaro, Apin, Dusia Apian Night Delia Chito, Maro Go, Critone, a do, a Tessian Zero movie. Jesu or Jangta getting Chinto Yau Yai. Padare Jambai Poma, along with Guaya Melum Yolin Bare. Safely through another week. Thank you.
ကျွန်တော်တို့ခဏလေးတူထောက်ပြီးတူတကွာဆုတောင်းကြပါစို့အထက်ကောင်းဝင်တဲ့ရှိတော်မူသောကျွန်တော်တို့ဘာဖျားတခင်ရဲ့ကြီးစိုးတဲ့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီလေးပဲတပတ်တောင်းတော့ကောင်းမှုစွာလုံငန်းဆောင်တော်မြောက်လှူဆောင်ခွင့်ပေးပြီးအခုလိုတာရတော့ဥပဒေနည်းမနဲ့ကင်းမှာအတူတူကဆူယုံဥပ္ပယကိုခွင့်ပေးတဲ့ကြောင့်လည်းဖျားတခင်ကိုယ်တော်ချီးမွမ်းပါတယ်ရှူစွာကျွန်တော်တို့တယောက်စီတိုင်းလုံပြီးလ
ဝိတာတနာတင်ဒီဒီစုတော်မဲ့ကုနာချီမချာဖြစ်လဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝိညာဉ်ခွာတိုးတဲ့လာစီဟုလဲမာစာပိတနာတော်မှာကျွန်တော်တို့ရောက်စတိုင်းပုံမှန်နဲ့တန်ရှင်တဲ့ဝိညာဉ်ချာပိတနာတော်မှာစတောင်းလို့မှာလဲကျွန်တော်နဲ့တူဒီစုနဲ့ဆက်ဆံသူပါရှိပေးပါမိကြောင်းတပါရခရောနာရပြီလူမဲ့ဆိုစတောင်းပါ See we point so Sim.
ကျွန်တော်ပြန်ရှိကောင်းချပေးပါစေ။တာယာတော်တာဖြင့်ကုန်တော့ကျွန်မပြီးသွားတဲ့အချမ်းနဲ့ဆရာမဝိုက်ပြီးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကျညာချက်တစ်ခုမေးတော့မလို့နော်။ဟုတ်ပြီ။ကျွန်တော်တို့ဒီ ကိုချင်မှာကျွန်တော်တို့ယဝေးတာသနာတည်င်းကိုဦးမျိုးချစ်ထွန်းထံကနေကျွန်တော်တို့ကြားနာရမှာဖြစ်ပါတယ်။အားလုံးကိုမင်္ဂလာရှိတဲ့နန္ဒခင်ပါလို့ဆုတောင်းတမန်ပြီးတော့နှုတ်ခွန်းဆက်သလိုပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကြားနာမယ့်ယဝေးတာသနာတည်င်းရဲ့အကြောင်းစာရတော့ဘာသာရေးအကြောင်းကတွန်းဆုပ်တဲ့အကြောင်းသားတယောက်ရဲ့အကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ သူကတော့ဆန်နီစလက်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဗာဂျီနီးယားနိုင်ငံမှာသူကနေထိုင်ခဲ့ပါတယ်။ကျွန်တော်အနေနဲ့သူ့နေရာမှာအစားထိုးပြီးတော့ပြောသားမှာဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်အသက်19နှစ်အရွယ်တုန်းကဆိုရင်ပြင်ဒီဖျားသခင်နဲ့ကျွန်တော်စက္ကအနံခဲ့တယ်။ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသားကိုသခင်ခရစ်ယောက်ထံမှာကျွန်တော်စက္ကအနံခဲ့ပါတယ်။ဒီကျွန်တော်ရဲ့ဇာတိမျိုးဖြစ်တဲ့အသင်းတော်အကြောင်းမှာဆိုရင်ပြင်ကျ
mudoma, Jonazon being by Lushaka Melo, Jonah Chenjai Pastor of the Opinamas, we all do not come since I come in Babu. Tinija, the Osiason being Jonah, the King Yusu Creed or two at the last so that the Mumma did on Tabo Yang, Jonah Jang Beke about it. Tame Jonazon being the Mumma did on go, Jonah Twatching Kebabu. Pastor Ajanogo, Blue Bioless Raw. Tin in there. Tinko a duet, Matua, Chimuso, a tin or duet. Twakeva, so we are Jano, Twan B. Kevara. The legend was on B, the Mumma Dinango, Jano, Twaya Tep Kevara. Monte Najamas on B, Jano, at the Chia Dua, Tia Webara Kama, Jano, Mopio Kevaro. Jano, Tang, the Lunga, you know, bounding at Kamale, John in there. มันจะมาไปแค่ๆชี้แค่ว่าได้ตามแม้ปาสตอร์ส่วนนี้จนเราบ่รู้เรื่องสังคมจ๋าแก่เด้ที่แบ็คกราวด์မျိုးมาชี้อ่ะตีนတော့เจ้ามาปัญญาตีนบ่ด้วยจนเราก็ตัวไปแค่ว่าได้ใช่มั้ยส่วนนี้ปาสตอร์เนี่ยจนเราสึกาตลอดจะเปลี่ยนไปแก่เด้ปาสตอร์จนเราตนาคันพี่တော့จนเราก็ดีอตีนတော့เจ้าก็เต็บบ่ด้วยเอ็มดามาไปตัวไปได้คําว่าส่วนนี้ ကျွန်တော်ကျောင်းသားမဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့လည်းအလုပ်တွေဆုံးရှုံးခဲ့မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်မှလည်းစုဆောင်ထားတယ်လည်းမရှိဘူးကျောင်းလာကလည်းပေးနိုင်မှာမဟုတ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောခဲ့ပါတယ်ပတ်စံနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ခုပြောလိုက်တာကသခင်ဖျားကအဲ့ဒီအတွက်တောင်းယူလိုက်မယ်ဆိုတဲ့စကားပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကိုအစာချောင်ဆုတောင်းဖို့အတွက်ကျွန်တော်ကိုပြောခဲ့ပါတယ်ကျွန
အကြောင်းမျိုးမျိုးတွေဖြစ်ပျက်လာခဲ့ပါတယ်
Di moment di dalam zaman sendiri, dia jadi, jono kanau sura kama tercakar ni, tiga minggu agak mana. Tapi jono senja lagi deh. Di moment di dalam zaman, mana? Jono tenisnya, tahu tu mana? Di dalam zaman zaman itu apa tu? Tapi nama ni kenapa pinai ni supaya jono senja mikir mana? Alam ini mengajar tu jono lo lungai tu, bukan ni cuma di bolong naga jono pinai ni, jono Tapi ni, wibir lah sangat dua bahaya. Jom lejar dalam ni apa bahaya, tu dia asam bi, jangan dua ke bahaya. Tahu cipir lah jono asam bi. Tama jangan jangan wo, tebo tu, tu dia nama ipin aje lah supaya jono tak bila senja mikir bahaya. Jono naik lah cima bahaya, jono ni long cima, kuku pun dua ke deh. Aduh ni bahaya jono ni long ah yang bila, jono ni long pun long ya ke bahaya. Tahu asam bi dek bahaya. Tama jangan jangan aku tebo tu, nampak nampai, pada sebut dia jono ni ni, senja mikir apa ni. Esok macam jono, ni ni, biar video tak dalam esok ni, jono di, tama jangan jangan aku tua esok video, jono senja sompi apa ni. Aini nampai macam jono ni nampai pelle, tapi dia tangan apa ni. Jono ni, jono pihak tu kengu, sedang apa ni. Takkan pihak guru alusi ke mesum ini jono tuan? Momo di dalam jang pilih ti jono masal dulu jono tuan mesum itu jono sudang ke mana? Ayo kena dah tuin jono sudang pilih ceng mana? Jono tandatangu jang mikir mana? Ayo aku tempoh mana alu pihak mana sura atang mepi mana? Jono di sekarang jang Tahun ini kau ni nak nak kopi dia bukan? Tapi macam pihak kini ya, jono apa mah? Jono lumiu dia kunci aku beli cuma beli macam sebab jono ah tanda sih ke bawah ni. Sebab dia muka dia nak jom jono tak kira. Beli nama macam ni jono cuma jangan jangan aku jono tua ke bawah ni. Jono pasal dia pilih aku tu jono beli aku mah, lekang macam sih ke bawah. Di cara aru jono di tempat jangan jangan macam ni, saya mau wenkui ya, awam awam cima awam ni macam, jono jaga jaga kong jaga ni dek supaya jono senja mikir apa dek, tapi macam jono tempat jangan jangan wenkui sambung aku jono pisau ke dek, jono awam ni dua ke apa dek, jono ni jono tempat jangan jangan wenkui atau interview ni abian lang, jono pisau ke dek. Jono ye ada tak? Jono ye lu siapa ni pada video? Jono asal bi di interview malay, jono jam esok video, jono senja ke mana? Jono cari video sudang ke de? Tapi biar di kau ko jono sega ni tengok dong ba. Tapi jono lu dah nama pi pasi ni, ko lu sen lu dah pi pasi esok video jono sudang ke mana? Abi alam, wen kau interview pi biar nama asal bi. Tapi jono jauh wen kau. Jadi apa kebalik? Tapi macam mana tu akhir kejar lo? Jom laga lomlom masih dia tu berpi balik. Cuma kalau tu macam macam ni, ada orang jom mah, ama kongkong meyak ke dia tu, ngaji tabung abu tu, macam mana le aku ni meyak ni bukan video, macam mana tinggal balik? Nampak macam ni, macam mana jual tapi Lagi dah kawan sambing, jono amari kau lagi apa ni? Esok malah jono ye jangan kau ni masuk sambing, pasang tu win lagi apa ni? Di pasang tu ya bayar ya lah ni sura, jono di bimai lo, jono ye jangan si ye tu kami ke apa ni? Di pada ye sambung ni pada video, jangan jangan ni ye tu, senkam mudah kupi ke apa ni? Jono ye pertama ni Aduh tu mah be, di bawah ini ni patut dek samu buat aduh cino, ini dah mami suami mikir bawa dek. Jauh tu mah, cino ni ini, cino lalu ke dek. Tuh mungkin ada bu, ayam tangan kena. Jauh tu ke dek, jauh dah luye, alu gule cino, lalu ke ya bawa dek. Samu aduh cino ni ni biasa bu, lama cium sih ke bawa. Cino ni ni bawa. Yang ni sahaja, tiga hari lalu ya, dua bulan lalu ya, cina pasal ni lakukan yang kebal.
အရှင်မှာကျွန်တော်အနေနဲ့ဘုရားသခင်တမန်ကျွန်တော်ဆုတောင်းခဲ့တယ်ကိုတော့မဇ္ဈိမာဖြစ်မယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်လုပ်ခဲ့တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တန်းနိုင်ဆုံးစူးစမ်းခဲ့တယ်ကိုရောမဇ္ဈိမာဖြစ်မယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်စာမွက်ထိုက်ကိုမှာထိုင်ခဲ့ပါတယ်စာမွက်ဖြစ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်မိဂုံးကိုကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုပြီးကျွန်တော်လိလခဲ့တဲ့တေကန်းစာတွေထဲကမိဂုံးတွေပဲ
အလက်ပြောင်းဖြစ်သွားတဲ့နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ခဲ့ပါတယ်ဓမ္မကျမ်းစာကျောင်းမှာဆက်ပြီးတော့ပညာသင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်နားလည်သဘောပေါက်ခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်မကားသေးဘူးအဲ့နောက်ပိုင်းမှာဆိုရင်ဓမ္မကျမ်းစာကျောင်းမှာပထမဆုံးပညာသင်ဆုရတဲ့ကျောင်းသားအဖြစ်ကျွန်တော်ပါဝင်လာခဲ့ပါတယ်တချိန်လုံးကဓမ္မကျမ်းစာကျောင်းတက်ဖို့အတွက်တွန်းဆုတ်ခဲ့တဲ့ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဘောယူဘောအတွက်တပါလောက်လုံးမှာဆိုရင်ဒီအဗန်ဒီမစ်ရှင်ကဌာနမူတွေနဲ့ကျွန်တော်စကားပြောပြခဲ့ပါတယ်ကျွန်တော်အတွက်ဒီမတော်တဲ့အကြောင်းသားဘဝနေတောက်လျှောက်ဖျားသခင်အဆုံပြီးအမကောင်းတဲ့အောင်မြင်ပေးခဲ့တယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်လုံနိုင်တာမဟုတ်ဘူးဖျားလုတ်ပေးတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်လုံးဝသိမြင်ခဲ့ပါတယ်တကယ်လို့ ကိုရိုရှိနာကျွန်တော်ကိုမမစာဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်တတ်နိုင်မှာမဟုတ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောခဲ့ပါတယ်။ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ73ဘတ်အလူတော်ငွေရာဆိုရင်ပြီးစနင်စလစ်ပညာသင်ခဲ့တဲ့ဓမ္မကျမ်းစာကျောင်းမှာဓမ္မကျမ်းစာကျောင်းဖြစ်တဲ့ဒီစာဗီယာနိုင်ငံဘယ်ဂရိတ်မြို့အတင်းတော်တပါဖွင့်လှစ်ဖို့အတွက်ထောက်ပံ့ကူညီနိုင်ခဲ့ပါတယ်။တင်တို့ရဲ့ရရောစွာလူတန်းတဲ့အလူငွေအတွက်အထူ
nale tu bapa urut tuan, alamat ayah video suruh anjara tu. Tergangui bukan si ramu tu, terma cawram ya zopian, tapi kau siye ciri tu, mita tu, guna tu, jauh jenuh tu di. Cawat apa lo, alam juga, jauh api lo kan sama kengjai dama ka. Ini ni kau siye ubudon ini nai, suyong biku biku kau kengbi dek, cuci cuma de. Kosin bah jono roya pimnya aku no bi sudah lo na nyang bi na lomba, tu tu bi sudah lo di ma, jono lila kaya de di kebaya win na na di entuel le kosin tu bi jono bar le, tu tu bi, seni seni ya di, ada dah do lekau, tu roya di no bo na le kosin kongji tu no cama bi na lomba, di tempat ka. Tudah jiwa do, tino do bah, pinai bule, masa pinai lomba. Tugu pusing ke dulu ini anai si do, kosin tadumi yau dan dulu le, selebih lambia pusing kau pinai lomba. Selebih jono do ubu sabi dengan sambia ku lela do kadun le, kosin pasi pinai lomba. Yau dan dulu, aduh, kunyi di caw dia, pinai bule, masa pinai lomba. Di dia dapat long kosin, udang dulu kau muda, sahun kau pinai lomba macam. Takkan kita ini nama udah mimpi sudah malah apa, amin. Jauh itu adalah dengan tim jabat dua orang umur cuci tunggu jisut di mana, kucing mah jenaruh ada di di kelu ya babi. Minglashido netit pibaze lo kriya nyi ko maunwaam ya Dama meiswi apangdo ko nukun sata baare Janoro nukbat ya go le la chen si zin Daniya pien pyo anna janor ubo saabye chao Maso yin janza miya go le la de si zin ya ni Salib bido nukbat do de ya go le la bo yan dwe Atube paymentaka piu baare Janoro ye tatiya kwaata atwe Ubo sabi lela jen si zin aro, jenoro pi kere apa ma,
เนาะจนเราลีลาตัวได้ไอ้เพ่อวาระสาชิมบอลุกไอ้เพ่မျိုးมาရှိတဲ့ယုံကြည်သူခရိယညီကိုမောင်တော်မတော်ကိုဆိုရင်အားပေးတိုက်တွန်းထားတဲ့ဒီစာအကြောင်းကိုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီတကွာတလုံးမှာလေ့လာသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီတပတ်မှာလဲကျွန်တော်တို့အတွက်အဲမတန်မှာပဲကောင်းမွန်လာတဲ့သတင်းစကားကိုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဖော်ပြထားတာဖြစ်ပါတယ် ဒီပတ်အတွက်ကျွန်တော်လေ့လာရမယ်ခေါင်းစဉ်အရောဖျားရှင်အားဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုဘယ်လိုကယ်နှုတ်တယ်လဲကျွန်တော်တို့အပြစ်သားများတပန်းပြန်လဲပြီးတော့ဖျားရှင်နဲ့နီးကပ်နိုင်ဖို့အတွက်အပြစ်တရားရဲ့လက်အောက်ကနေကျွန်တော်တို့လွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ဖျားသခင်ကျွန်တော်တို့ကိုဘယ်လိုကယ်တင်တယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းရင်းကိုကျွန်တော်တို့ဒီတပတ်တာလုံးလေ့လာသွားမှာဖြစ်ပါတယ် ဆက်လက်လေ့လာခြင်းပြုခင်ခန္ဓာတာဖျားရှင်အားခွန်အားတောင်းခံကြပါစို့ဂျေဇုရှင်အဖမြတ်စွာဖျားသခင်ဤနေ့တွင်လဲနှုတ်ကပတ်တော်မြတ်လေ့လာခြင်းအစီအစဉ်၌တာသမီတို့အားတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်လမ်းပြပို့ဆောင်တော်မူပါကျမ်းစာထဲမှာနဲ့နေသောအရာများကျွန်တော်တို့ဤဦးနှောက်နှင့်မမိနိုင်သောဤအရာများကိုလဲကိုတော်ရှင်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်အားဖြင့် နားလည်ခွင့်ပေးသနာတော်မူပါဤသတင်းစကားအားဖြင့်လဲသူတစ်ပါးအားကိုရောရှင်ချစ်ခြင်းမေတ္တာအကြောင်းကိုဝေငှနိုင်ရသောခွင့်ပေးသနာတော်မူအကြောင်းခရစ်တော်၏နာမတော်အားဖြင့်ယိုသင်လေးမြတ်စွာဆုတောင်း၍တနာခံပါ၏ပါအာမင်ကျွန်တော်တို့ဒီကွာတာ2သဖြင့်ဤဖက်ဩဝါဒစာမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အတွက်ဝမ်းသာစရာသတင်းစကားကတော့ ဖျားရှင်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ကဲတင်ခြင်းအတွက်ဟိုးကဘာဥစ္စာကပင်တေချာစီမံသားခဲ့တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဒီနေ့မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဖျားရှင်ကဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့เนาะဘယ်လိုကျွန်တော်တို့ကိုဆိုရင်ကယ်နှုတ်ခဲ့တယ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုဆက်လက်ပြီးတော့လေ့လာသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရွေးချယ်ထားတဲ့ကျမ်းချက်ကိုဆိုရင်အေဖဲ့ဩဝါဒစာအခန်းကြီး 1 အပိုင်ငယ်၄နဲ့၅မှာဆိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်သို့တော်လည်းဂရုဏာတော်နဲ့ကြွယ်ဝတော်မူသောဘုရားသခင်သည်ငါတို့ကိုချစ်တော်မူသောမဟာမေတ္တာတော်အပြင်ဒုစရိုက်အပြစ်၌သေလျက်ရှိနေသောငါတို့ကိုခရစ်တော်နှင့်အတူအသက်ရှင်စေတော်မူပြီးဂျေဇုတော်ကြောင့်သာကယ်တင်ခြင်းသို့ရောက်ရ၏လို့ညှိတာထားတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီတပတ်တာအတွက်ကတော့အေဖဲ့ဩဝါဒစာအခန်းကြီး 1 အပိုင်ငယ်တစ်ကနေ30အထိကျွန်တော်တို့လေ့လာသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အေဖဲ့အခန်းကြီး1အငယ်တစ်ကနေ30မှာဆိုရင်ရှင်ပေါလုကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝအခိုက်တန့်လေးเนาะနှစ်ခုဖြစ်တဲ့မနစ်နဲ့ယနေ့အခြေအနေကိုဆိုရင်တဲ့ဒဇိဒဇောင်းเนาะပြောကြားတာဆိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဂျေဇုတော်အားဖြင့်တဲ့ဘုရားသခင်အားဆိုကျွန်တော်တို့တွေ့လှုပ်ဆောင်ပေးတဲ့ အရာတွေကဘာတွေလဲဆိုတာကိုလည်းရှင်ပေါလုကဆိုရင်ရှင်းပြသေးပါတယ်။ဒါကြောင့်ဒီကျမ်းပိုက်ကိုဖတ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မေကွန်လေး၃ခုကိုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုကျွန်တော်တို့မေးသင့်ပါတယ်။ပထမမေကွန်အနေနဲ့တော့အပြစ်၌တည်ခြင်းဆိုတာဘာလဲ။ဒုတိယအနေနဲ့ခရစ်တော်နဲ့အတူပြန်ထမြောက်ခြင်းဆိုတာဘာလဲ။နောက်ပြီးတော့ နံပါတ်3အနေနဲ့ကတော့ယုံကြည်ခြင်းအဖြစ်ဂျေဇုတော်အဖြစ်ကယ်တင်ခြင်းသို့ရောက်တယ်ဆိုတာဒီအရာ၃ခုဒီမေကွန်လေး၃ခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပြန်လဲပြီးတော့မေးမြန်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားဆင်ခြင်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့အေးဖက်အခန်းကြီး၁မှာဆိုရင်ဟောရှင်ပေါလုကဆိုရင်ဖျားသခင်ရဲ့အုပ်ဆိုးမှုကိုဆိုရင်မေးမောင်းထိုးပြတာဖြစ်ပါတယ်
Rang ipek kanyi ne ngai te ma suin. Du ziai ipi nai. Ti ja re. Ngai te ma suin. Du ziai ipi nai. Ti lia si do. Ti no lu. Po piya tha ra suin. Tu ya ba re. Di chim ni ma suin. Chano rogo. No. Internal force. Ne external force bro. No. Di atwin ne ma shi de. Swan a. Now, a pian ma shi de swan a. Di yariya suin. Chano rogo. Ten chou da bi do. ကျွန်တော်တို့ဟာဆိုရင်အပြစ်များမှာဆိုရင်တည်ဆုံးသွားကြတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်ဒီအတွင်းအင်အားစုကတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟာဆိုရင်ဒီနိုင်တဲ့เนาะပုဂ္ဂိုလ်များเนาะကျွန်တော်တို့เนาะဒီအတွင်းရဲ့အင်အားစုဟာဆိုရင်ကျွန်တော်မင်းဥဖဥရဲ့เนาะဒီအပြစ်တရားများကြောင့် ဒီအပြစ်တရားရဲ့မျိုးစေ့ဟာဆိုရင်သူ့နဲ့ပေါက်ပွားလာတဲ့သူတွေအားလုံးဟာဆိုရင်အပြစ်ရဲ့เนาะမျိုးဆက်တွေကိုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရရှိခဲ့ပါတယ်เนาะကျွန်တော်လွန်ဆန်လို့မရတော့ပါဘူးเนาะအပြစ်ရဲ့เนาะမျိုးဆက်တွေအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဟာဆိုရင်เนาะကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်တွင်ထဲမှာဆိုရင်ဒီအရာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုဆိုရင်ထိန်းချုပ်ထားပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ပြင်ပအင်အားစုလ
ဒီအရာတွေကဆိုရင်ပြင်ပအင်အားစုများအဖြစ်ကျွန်တော်တို့ကိုဆိုရင်ထိန်ချုပ်ထားနေတယ်ဆိုတာတွေ့ရပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီအခြေအနေမှာရှိတဲ့လူသားများဆိုရင်ဖျားသခင်နဲ့အတူအသက်ရှင်ဖို့ရန်ကျွန်တော်မျှော်လင့်လို့မရပါဘူးအဲ့ဒီအစားเนาะဤဖက်ဩရာစာခန်းကြီးနှစ်ငယ်သုံးမှာဆိုအမျက်ဒေါသဤသားသမီးများဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဆိုရင်เนาะဒီအမျက်ဒေါသရဲ့ เนาะตาตมีมาဖြစ်ကျွန်တော်တို့ဆိုရင်ရောက်ရှိသွားပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အတွက်တခုဒီတော့မျှော်လင့်ချက်ကတော့เนาะရှင်ပြန်ထမြောက်ရန်เนาะနောက်ပြီးတော့ဖျားသခင်ခရစ်တော်เนาะကျွန်တော်တို့ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်ဆိုရင်တက်ကြွတယ်ခြေဆောင်ချင်းခံတယ်ခြေမြောက်ချင်းခံတယ်ခရစ်တော်နဲ့အတူခြေမြောက်ချင်းခံရဖို့ဒါကျွန်တော်တို့เนาะမျှော်လင့်ချက်ရှိပါတယ် ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့သင်ခန်းစာမှာဆိုရင်လဲသခင်ခရစ်တော်ရဲ့အသေးခံခြင်းသခင်ခရစ်တော်ထားမြောက်ရှင်ပြန်ပြီးတော့ချီးမြောက်ခြင်းကိုခံရခြင်းဒီအရာတွေအားဖြင့်သာကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာမှာဆိုရင်မျှော်လင့်ချက်ရှိပါတော့တယ်ဆိုတာဖော်ပြထားပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီတပတ်တာလုံးမှာဆိုရင်အထူးသဖြင့်စာတန်ရဲ့လက်အောက်မှာကျွန်တော်တို့နေထိုင်ရခြင်းနောက်ပြီးတော့ဖျားသခင်ရဲ့လ
body, be the narrow mule, so that a yamiago so eh? Dee the patalo ma, geno de yet be the yet, geno do, lila, bajabo, pepare, geno ne dee the pat thing gansa, trap, geno nida, beauty season good or geno ne de laupe, ne nico chochimare, alum boma, piadake, jewazado, gongi mingla, piavia, don't long be passe, amen. Mingla shido, knitted the nepia base, look crea, nico mama, a pound, look, no consetavare. Genoro dwe, di nima, sardan yet, let alma. Sardan yet, aung landagon alma. Genoro, ne tayade, a bit damia. A jangu so ye, genoro, lila toajabasu. Genoro di a jang yagudo, geno ife ora sa, a kanji nit. A pine, tin, nemma so ye, popiara pipare, genonine, a ning, a papiachemane. Then no di, a teka loki de yado, laiwe. A gava gong eat the gogo, so ya do, mendy udo, nyensan do to do night. Pubian do, when ye eat alone in ye. Doozia if ye do night, gin le jayue. Doozia if ye night. The le shiny do, then do go be. Paya the candy. Attention zero movie, look ye that had us with Geno Triabare. Shin Bolu as we Geno Ruya Bawagus on Shin Shin Linle a season linnet, Timbiabare. Daro Geno Ru as we a pijao, the jayare. A pij a poke as we, the jam pit a drejao, a pijao, Geno Ru as we, the yare. Now be up here the king as we, Geno Ru the yawsi, crypto net too. At that goes away, General Pigabare. Now, General Rua, so ye
the king crypto, apian. Jesus or apian, getting chindo, yau jare, look, no genodo, pia the king yet, or shin shin lily, a season goes away, geno, nale will lower body. Genodo as we appear night at the cane, zura, body belly. No genodo, pian lay, be a gym as a big gasu yen, genodo yet, boa lansing, pip body. Genoro as we, no, the loggy do loggy that he delayed tones am yao sui, Genoro as we, like nani jare. Genoro as we, the loggy yet, oh so jingo sui, cane yare. Genoro as we, to the pit, no, zaga namatondo, no, kalimia gedu, pinne, so that Genoro, the book look up at it. A day bear, so loching, jong ye machinoro as we. Correct on it, matuiso migamaso ye, general manero a jong yali de machino piale, with a gondo trenchina. Deep in pa, no, e azu nakuye, luamumu alma, ne tiny yare, look, so loching pit. Daro, genoro ye, no, pawunjin chine. No, genoro, so wine tied a pawunjin, locky. No, a gym delighted. Pia the king yet, no, ne lue mare, loggy daddy yet, a gym doozy idea. Di yaria so ye, genoro was in long moon ere. Now the kujado, logga yet, the goshen, lope yore, no, de maso ye, gong in eat the gogo, so ya do, main di hudo, nyensan, no, to do nine. Not a knee up in pure amesu, logga yet, the goshen, sardan yet, let out ma, sardan yet, lamo mu alma so ye. Genoro as we, ne tie ne are, so that a jangu sui, biopia champion pare. Dajau, genoro as we, a pit de yamasui, a de caniare. A pit de yaga sui, a kaga, de jim pitted to a jow, a pishi de geno, ah, lo dine, de yare, so that a chini masui, genoro a yashini da pipare. Dajau, geno di, ne to a de ga, no, genoro ye a theta. A pit dam ya geno de yawsi yasui. D e azu naku ye. Lwamu mu aumasui. Geno ruasui. Yawshi ne jare. Lon salumiavu. Dagaro kunapiore. Loki ye. Piashin tama lanlue tade. Di pa wunjin chini. Now be the loka ye de goshen. No geno ru. Piosu do yare. Sadan ye. Lwamu mu auma. Geno ruasui. A pit de yama so ye, that genoro was so ye, the nilia shido to mia pide, popiada pipare. The near dre, lila mu so ye, John and the lam nebe, nigon chochin mare, alum boma, piatke, jue wasado, gongi mingla to lam bibazi. Mingla shido, nidi de nipibazi, look crea nico manamago miago, no consatabare. Genoro, di nid dregado, e pet. Or a sa a kanji nit and ye thong a jungle so ye, General Lila Bama Pipare. Gowns in good or Zadi begadi a lodo light chain so that a jungle general Lila Bajabazo, Celebi Malila again, Piashenta, Con a down shall jabazo. Jesus shame Pamiaswa Piadaka, ye get up. A do the work or shame eat no go but dog or Lila quaint beat on with the dread to be Jesus de Mai. Sell let you with the middle ah, Lundo the Goroshin eat no go but dot him up. Don't then tado a yamiago gom, monsoir, nally the ball bound and buya, fashion no winning no up yet. Bad the middle de yaw, see the yaw see to a goody mazar or mover. Crito in a maro up yet, soup down the lack and my pa. Amen. General Epe or a sa, can ye nit in it, though, my swing? To yen sando to do nit the qua. Naro shid miadi, a teka. Go ka ya eat a lodo lagao. Say eat a lodo lagao. Light the pin, gamagong do night gin lady piwit. Join do to do ghetto bin, bagadi a dang. A mead doggo, can ya do to pi look pop yat harass, do ya about it. Shembolu was a genoro go di loa motare. Di bimpa swan anaku so yen, no big manero was so yen, genoni that popia gave you about it. Eddie namasuin, no,
သူတို့လောက်ရတဲ့အကြောင်းရင်းကိုဆိုရင်တဲ့ရှင်ဘောလူဆိုရှင်လင်းပြောပြပါတယ်ဒီအရာမှာဆိုရင်ဇာတိပဂတိအလိုနိုင်ကျွန်တော်တို့ဟာဆိုရင်အာလုံးရှုံးနေကြတယ်လို့ဖော်ပြထားတာဆိုရင်ကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်နှလုံးအကြံစီများကိုတဲ့เนาะကျွန်တော်တို့ဟာဆိုရင်လိုက်လျှောက်ရကျွန်တော်တို့ဆိုရင်နေတဲ့လို့ရာကုတ်အော်ရာစာကန်ကြီးတက်ငယ်14နဲ့15မှာဆိုကျွန်တော်တွေ့ရပါတယ် ကျွန်တော်တို့ရဲ့သဘောတဘာဝဆိုရင်เนาะဖျားသခင်ကိုဆိုမတိသေးတော့သူအားလုံးကဲ့သို့ပင်အမျက်ဒေါသရဲ့အသာသမီများဖြစ်ကြတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်အလိုကိုเนาะလိုက်လျှောက်ဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တို့ဟာဆိုရင်နေသက်နေတယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဇာတိပဂတိရဲ့သဘောတွေပဲဖြစ်ပါတယ်တနည်းအားဖြင့်ကျွန်တော်ဆိုမယ်ဆိုရင်เนี่ยကျွန်တော်တို့ဟာဆိုရင်အပြစ်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အပြစ်ကိုဆိုရင်စ
apik si ni bade, apik ye, no, di ayah aku suwe, no, cenderu aku suwe, kuka nara masuwe, si si ni de, cenderu ye, di apik aku asem apik tui to biro, cenderu tiaw si asuwe, apik tu, atas si ni jamane, dah suwe cenderu ye, zadi begini ye, dabo we apik de, no, cenderu apik ye, amui aku suwe. Kan ni jare duri berpihak pada, dah bimale, jenaruh asuhin, apa piu dah bimale, pihat kenye, Yesus rojak, jenaruh tiaw si asuhin, di apa ye lama tajin asuhin, masih zero babu, dah asuhin bapsi lole, jenaruh kurang asuhin, apa ne piuan ide, apa golau yara asuhin neter de. No, apa ye? The bawah the bawah gua suwin, cenderu ye, no, di tuita lusan dari masuk cenderu tuya de, tapi pihat ke ye, Yesus lo, wen lara kah masukin, de, kunarwa apa itu ya ye, luar muka cian suwin, masih lo bau, cenderu asuwin kunar pihat lo, amiat doa ye, tadminya mahu jaro bau lo, popiat hara suwin cenderu tuya bade, tapi yang cenderu ye, teta asuwin, zari begedi. Apa itu ya ye semua itu soin, ya si dia tu jauh, cenderu ya kukanah soin, apa yang lewat asoin neter de, apa yang lewat asoin pioshine, orang abe me piada kini ya Yesus do apa, cenderu di apa dia luamu mu agane, cenderu lumiau naik mare, soalnya pobiat apa mare, di neter cenderu lela cengol le, lau nebe jauh ni kau cuci mare, alam bama piada kini cewa soalnya kau ni mengla. Tolong bawa saya, amen. Menglawa lokraya ni ko mamlam ya alungu nak konsertawade. Cenoru di ni tuale. Lila ya me ayah kasu cenoru tu eh madama seikhun ah ya siapa bade. Piat ken ye awma cenoru neta entesi aje. Tni apa piat mesuhi piat ken ye awlan degon awma. Jenaruh netanya cina zoin, sahaja ye, awma netanya cina belu kuat cahdle, sudah cawang yali usuin, jenaruh ni ne, di ne ma tu dekwa lila doa bupi barai, di ne ma zoin, di gaunze ngeli awma kredo ne tu, oh jenaruh cimya ba, sudah gaunze ngeli usuin jenaruh tu dekwa lila jaya, si semle lagi, kanada piasen tama kong atang kanda basu. Jesus yang pamer suap piada ke, korang senggol tu, ke Jesus temai. Tadi miro go, korang senggi, yang we tage do, lakanom di dua tu, ke Jesus temai. Tadi miro di, api no awma, korang senggi Jesus raja, api daya ini lak awma, lumia kuen petanarom di le, korang senggi tu, ke Jesus temai. Itane ta. Lila ya doa kahwin le, tapi no wujud no apa yang tonton lampia pusing pada naram hijau, kerana ini nama ro apa yang yudi lima cinci zua apa yang sudah kita nakkan bayipah, amen. Ipe orang sah kanji ne enge lima cakusuin jenar lila jabasu, dua dole kerana ro ne cewa do mudo piad kendi ngadu go cipto mudo mahamita ro apa yang Dusia api naik telia si ni do ngaruh go kereta ni tu attention gue, si attention zero movie,
Jesus do jau. Ngāgu chitto mu do maha mita ro aapien. Duzai pinae te leashi do ngāro go kretto netu atashin zero mubi. Jesus do jau na kētien chendo yau ya I. Yeshu kret aapien ngāro go tam yau zi yue kaungin yanai neya piro mubi. Look, pop ya ta rao suin chino ro tuya baare. Dao chino ro tue. No chino ro ya bowa. Pongza ne. จโนรุกูจโนรุเปียงเล่บ่ยามาผิดไหนมาดังจังရှင်ป้อลูกอ่ะสุยเนี่ยดูดอเลยพญาทခင်สุดะเนาะสกาลีเนี่ยจโนรุกูสุยยีตาท่าเราสุยตุยอ่ะบาเลยเนาะอคันจีเล่มาดูดอเลยกรุดาเนี่ยจ่วยว่าดอบุดอพญาရှင်เนาะจโนกูจโนรุบ้ามาเลุ่งส่งลงไม่อ่ะบ่าวจโนรุเนี่ยอัจฉินตีลาดิอาภิเนาะจโนรุกูจโนรุตั้นရှင်อ๋อปิลุกลงไม่อ่ะบ่าว ตัวต่อเลยพยาธิคิงเนี่ยชิชิมิตรารอเนาะเดี๋ยวมาสวดพอบยาธาเลยถ้าสวดพยาธิคิงเนี่ยจโนรู้สวดบาลุเปิดเลยสวดเสร็จแล้วพี่เราจโนจีเอาเอาพยาธิคิงเนี่ยมิตรารอคริสต์อาภิเษกอัตเตปีรอมุเลยจโนรู้เนี่ยเปียมยาวสวดเผยชาโรมุเลยลูกพอบยาธาบาร์เลยนาวดิเช่นนี้เนี่ยคริสต์เนี่ยดูงารู้กูสวดท่ามยาวเจโรมุดีอัตเตต่อ อัตติตอัตติกุสุยปีรมุเดพอปยาธาราสุยตุยาบาเลยนาวปิรคริสต์เนี่ยดูเด็กกองเกมบุญไนเนาะจโนรุกุสุยทายสิรมุบาเลยมะกองเนาะอย่าปอมาสุยเอาไนบุยันด้วยดกุสุยปีบาเลยพอปยาธาราสุยจโนตุยาบาเลยจโนรุวาสุยเนี่ยทุตะเพ็ดเนาะโลกะโหจโนคุละล้อเสียจิเมสุย สารมนัยล้วนโมอุชุนี่แหละอ๋อกบามีผิดบาเลยอ๋อคริสต์ตอนนั้นเนาะจโนรุวิญญาณเยียจ่วยว่าพี่รอตะโกชื่อเนี่ยอัตตะอุสุยเนี่ยพญาရှင်เนี่ยเจซูรออาภิณาเปียงเลไหนมาเลยดาฤอาลงเนี่ยเนาะไททันหมดจโนรุว่าสวยบาลุกแค่ตะเลยจโนรุอัจฉิจังเนาะจโนรุลุกแค่ตะล่ะจโนรุเนี่ยเนาะอลูดานะอาภิณาจโนรุลุกแค่ล่ะ บ้ามาไม่รู้ไหนมาอูพยาธิคิงอ่ะจโนรุก็ชิดต่อมูเดมหากรุณาเราเจ้าเนี่ยเนาะที่สุลักบ่งดอกหูเดียวสุยพยาชิมะป้ายใส่หน้าผิดบาเลยพยาธิคิงแม้จโนรุก็สุยปิ้วเปลี่ยนเปียงเลไหนเลยสุดาจโนรุมาตุยาบาเลยแต่ยังจโนรุอัตตะก็สุยเปลี่ยนเลยไปรอจิเมสุยจโนรุพยาธิคิงเนี่ยเนาะและเอานา เนียเลยสุดท้ายมาเนาะจโนรุเปียดยามยาวจโนรุเพชเพชาบีเลยอัตติโตอัตตะเนาะลูฮาวอัปยไนเนาะเนมโมนี่แหละจโนรุลูฮาวตัตตาอุสุยคริสต์ต่อไนอัตติโตตระวาผิดละเลยจโนรุอุสุยရှင်ป้อลูกว่านายရှင်พี่รอปยาตาดาบาเลยนาวพี่รอดีมะก้องเนี่ยอย่าบ่มาแลเอาไนเนี่ยตะโกอุสุยเนี่ยปี้ดาแล้วจโนรุตุยาบาเลย ดาวจโนรุอัตตะดีอียาดียาดาส่วนจโนรุเนี่ยกาวอยู่ทุกข์มาไม่ใช่บ่าวพระญาติเนี่ยมหากรุณาเราเจ้าเว้ยผิดเด้สุดาจโนรุดีนี่มาส่วนลีลาเยเนี่ยเนาะจโนรุพระญาติเนี่ยเอมาตะมาไปจี้ญาติเดกรุณาเราผู้ส่วนจโนรุอเมยดาตริยาอามีบ่หลุอัปบาเด้จโนรุด้วยลีลาจึงซีซั่นโกเราเนี่ยเว้ยจโนรุนี่เนี่ยนิกงชุบชิมมาเด้อาลุงบ่มาพระญาติเจ๋ยว่าสอดอ ก้าวยิ่งมิงลาพิอาพิอาตอนลองไปว่าสิอาเมนมิงลาวาลุเชื่อว่าโนคุณเสด็จมาเลยจโนรุดีแต่ยัดตาแต่ยัดตาลีลาเช่นอาพิวิญญาณของอาเบมาส่วนตู้เด็ดเปียงเลลาบิโรพิอาชินเยมหากรุณาโรจังโกเปียงเลยจุดตัวเส้นเจ้าไม่เมลุจโนนี่เนี่ยยุ่งจีบาร์เลยดีเนี่ยมาส่วนเนี่ยเนาะจโนรุดี ทาวระซีซั่นองศาก็สวยคันซาบาลูกเนาะရှင်ป้อลูกว่าสวยจโนรุก็ไต่ต้นอาเปราบาเดอีเพออวรสาอคันจีเนอป้ายไงคนเนี่ยมาสวยยีดาทาบาเดดีอยากูจโนดีเนลีลามุซีซั่นเนจโนรุดีลีลาตั้วจายาอ๋อมะลีลาเกมาจโนรุพะยาရှင်อาขออาต้องคันจาบาสู้เจซูရှင်อภาเมสวาพะยาทะเคโกรอရှင်อาเจซูติมาอี
E the yetta, the yetta, no go bad dom ya jungle, Leila, quaint be the narrow with their corosia, too, when Jesus de Mai. Jerome, do not thought that sing that she do corosian, tada me yau si dino bonai le. Corosian tama, yang that chin, one meow chin, gong yi ming la pia, don't long be the narrow me jung, crito in namaro apian, you daily matching Jesus apian, suit down with the naka and my pa. Amen. Epe ora sa, can ye ne a pipe me, kunema so ye? A jamuga told the king up here, Naru night, Jesu pew ye. Jesu do eat a long joy watching go. Now kaka lado night, ten shazimi, a jangi. Now the mazoe. Jesu do eat a long joy watching go. Now kaka lama so ye, genoro as so ye, ten shazili me. Now correct or yet, the canjim. Crypto yet shim bian tam yao chin. The king crypto yet chim yao chin on that do. No, pay out the king a chance to go so ye. Poor song yet, so that you know, do ya about it. Crypto my crypto night, no low song get it. The two needle the guru up chin. Genoa yet a theta maso ye. The bisopa, no, the chain galamaso. Baldwin never. Piada can ye Jesu do as in bed o ma masona in it to a jong ne. Noun la me ka la de ma le celebido. Popia ne o ma pipare. Da young di Jesu do as in. A date ma swing ball in tin shag the lobe. Jenny geno do. Dwee jung kans ayabi. Taura ka la palo ma le geno do as in. Gong in the memiane. Di macha shone. Di gababa ma so in. A do, no, Genoa, so in Celebido, Pia the King at Jesu Mingladi, so in Kanzayama, Pipale, Dazo in Songbook, the Kugedu, no, Pilame, so that you know, Driabar, Pia the King at Jesu Dog of Pipale. Yene Genoa, so in it, Pia the King at Jesu Dog, so in Kanzayade, Bongazo in. D such a one not a trip, Pia the King at. Do nine may yard a chitchen mitago, piata, tati can jabe pibare, sura, genoro, no, tishi nalebu, lo abare. Genoro ye a theta maso, pia the king at genoro, balao doma, jesudo, gimalare, a jango so ye, genoro di shimbolu ye tatare, sazon apien, and the ma, geno, quack quack, quing quing, triades, or geno triabare. Jesudo ye, a long tray watching as we. Now, Kaka Lamale, Celebido, Ten Shane Ome, Lo Shimbolu Asu, Piojada Asu, Triabare, Geno Dwe, Dinita, now Lila Chen, Season Uro, John and Lau Neve, Nigon Chochitimare, Alumboma, Piadake, Juewaswado, Gangi Mingla Piavia, Don Lambibase, Amen. Minglaba, Lo Sheuswa, no concept about eh? Genodo de bat, no gobat door, le la chin, season, ubo sapi tinganza. Now song, yep, pibare. De now song yamasoe, pia the king, genodo go, be de ejariasoe, bari le. No pia the king, genodo lo, a pietari. No, a pia ye so muirio, kanza, niare, logi, logi do, logi damiatre. Pia the king, be the narrow mule. A yariasu bale, so that a ya apian genorode, di nema celebido lila jabu, quick ovale. She sem lila gema, genorode, a do the qua, piashe ah, a yon pu ye, con a donkan jabu, so. Jesu shin pamia swap ya the king. Roshin tan shin no winyan no apian, tadamidogo, taiton luzoro muba. No go bad on yago gong, monso at na lazy buyan dwele, tatamido deao, si diosia. Guni maza the narova ni jong. Crito in namaro apia, suit down the naka by pa. Amen. Pia the kinchen or dogo, be the a yam yare maso, e pet or a sa, a kanji nit. A bang a shim at the sego, pabiachemare. Yonji do apia, jesu do jong, get in chindo yaw ya e. Go alo lia, yaw dim ho, pia the kin, the naro muya, piedri. Go do jow, get in no muchino, yaw dim ho, do pi yu a bedu mia, wa joasia, quemishi. A bed jow ni humuga, naru di, gaun do chindo go, chin yami jow,
Yeshu Christ nai piu bien yue phan zin daw mu ya phit ja yi. Tho kaung daw a chin do nai nga ro di chin le ya mi chang phya thakin di nga ro go pyin sin daw mu ne mi lo phaw pya tha da so yin chin twi ya ba de. Ha prathama u song a chet ni ne chin ne a pi tai twin chin da ro chin ro a long wa so yin Jesus daw a phit kae tin chin go so yin ya shi de so da sa u song chin pyo chin ma de. The Apaya, a so ma so yin, no, shin bolu as well. Sa patte, do miago so yin. No, get in chin so de a yaga so yin, be a yadile. No, pay out the can so yin, a be a ya, piddle. The a ya at sight bind the coozy was in pay out the can. No, na lazy china, pipare. The majority mess when Pia the King General go be the narrow with it, Yasui, number ten in it. General was away, Jesus or Apian, get in Chino Yaude. Do the an in it, Yong Ji Chiasui in it, a labor who a pipar. Yong Ji Chiasui, a decap a pipar. Oh, Yong Ji Chiasui, Eddie and a satin be dot, no, General yet, Jesus or jump get in Chin Yaresura. The young ji ching anywhere, you don't sap you like your body. Young ji ching as we ain't it? No, Janoro net massing babu. Babylon massing lens or pay out the king tamma less on the coup pit to jump your body. Now be door Janoro as we ain't go ye gong mu goodo. Janoro a look the as we ain't Janoro go makin I mabu. Dajao net. Get in Jang was win, but do ma what Josia Jam Shiba. Nazwin to the bo beat up, no, get in Jin Kayade. Nazwin to the Pia the King Shima, Miana Yade, so that do ma what Josia Jam Shiba wood. Now, but get in Chin Kaya be the Namas when Pia the King as we, General de Yau, see the Yausu, come on, not Jim Yago, Yan Lay beat up, Panty Baby. Piad the king as a general low sound or gong mudango that Jotin Pinsen Navi today. Now, who not buying it the same as a Piad the king ding a logo, Pinsen or Munimi. Now, general low sound that gong mudango so in that Jotin Pinsen Navi Pipade. Now, Tin shot at John Yaduka, get in chin as we in. Pay a never lalais or Piad the king time of a large in Pipade. Dajang Chenoru yet Luda Miasuin, D. Kate in Chengo, Lekamu Pipada. Kate in Chiasu, Chenoru ani, Juza Bido, not a chin de yadi, a load de apian, Kate in Chen Ariani Lara Hobo. Kate in Chiasuin, Piat Kintamabe, Lajin Pipade, Dabusuin, Lekan, Bobe Pipade. Our Chenon Ninet, D. A song by Limasuin, to the Pip. อ๋อจนเราเนี่ยเปียวไปมาไอ้เอลเอ็นจีไวท์ยีตาทาเดก้าวนึกเช็คลิมยาวสุยจนเราเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเลยไปแล้ววิ่งอ่ะเช่นมาเลยตาเราเนี่ยตู้ไหนไม่ยาเดสุดเจสุดออกมาสุยเนาะพยายามตะเคียนสุยตะกบาลงก็เนาะเส้นมันเนี่ยเจสุดออกอ่ะงวยแต่ไม่อาเช่ดีกบาลยี่กูสุยวายันทาบาร์เลยดีเลดูโก้ชูชายัน Yeshu Kremasui, Jesu Kremasui, Jeevin Jeevin Lama Pile, Pibare, no, the Loga Gabai the cool, Lungo, Jesu, the unwit that pin, Luanchon Hade, the Jesu, the unwit that good, Shoe Shite, you would end it, Yuichi, the Dudiasuin, the King Crypto Night, Jeevin Lajama Pibare, the Masui, Oh, Miaswa Pia the King. Mietaro, say she, thee can no mudo the king ye shoot. A geno di, go rogo a lane, a long genio by, sing ye do, matitano, a piene, nyan no geno roe, winye as o ye. Than she no pia the king ye, shiro night. Geno ro, o so ye, a sa to gene, a maganja ye, pia machemazo ye, be be zozo, geno ro, yet di naibo yandre, pia the king a geno ro so ye. Guni Mazare, so the poor Piatara said, Do yabare. Tajau, the gong game boa so ye, no, ah, or don't lose ya gong mare. Nye ji as in pure ledore, Ludaria so ye,
พระญาติရှင်ရဲ့အဆုံးမရှိတဲ့ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့မွေးလျော်ခြင်းရဲ့အရာဝတ္ထုဖြစ်ပါတယ်။နော်ဘုရားသခင်ရဲ့ကြီးစုတော်တွေနော်ဘုရားသခင်ရဲ့လမ်းပြပို့ဆောင်မှုတွေသခင်ခရစ်တော်၌ကျွန်တော်တို့တွေအသက်တာဝိညာဉ်ရေးကြီးထွားလာပြီးတော့ဟောင်းတော်အသက်တာကနေအသက်တော်အသက်တာဖြစ်လာဖို့ရန်အတွက် ပြုတ်တင်ပြင်ဆင်ထားပြီလေဆိုတာလေကျွန်တော်တို့အခွန်အားရစရာဖြစ်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့လူသားများအတွက်တော့ဒီအရာတွေဟာဆိုရင်ကျေးဇူးတော်ခံစားတာဆိုရင်เนาะဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ခံစားရတယ်เนาะကယ်တင်ခြင်းကိုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ခံရတာကျွန်တော်တို့ရဲ့ကောင်းမှုကုသိုလ်တစ်ခုမှမရှိပါဘူးเนาะဒါကြောင့်ဝါကြွားစရာအကြောင်းလည်းမရှိပါဘူးရှင်ပေါလုကဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုဆိုရင်ကောင်း
Yes, sir, Janjo, that done it. Tan Shin, that do they go so in Yemba, and they said it at that done it. Damn it, the King Crypto, yet Jesus or Jow. Shin Bolu was in Pyong Lay Lade, Boku Pilade. The young Shin Bolu was in Dima, Genodo, now getting Chinkan Zaya de Eyago so in it. Genodo dread, Mama, watch your yam she wow. Genodo tegani, Pilade a yam, hold it to Jow. Genodo was in Mama, watch your yam she wow. ဖျားသခင်ကျွန်တော်တို့ကိုပြင်ဆင်ပေးတဲ့အရာဖြစ်တယ်။ကဲတင်ခြင်းအဆိုရင်ဖျားသခင်ထံမှာလာတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ရှင်ပေါ်လူဝါဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကိုဆိုမိမောင်ထိုးပြထားတာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဖျားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုဆိုဘယ်လိုကယ်နှုတ်ခဲ့တယ်လဲ။ဟောဂျေဇုတော်။ဟောသခင်ခရစ်တော်၌ဟောသခင်ခရစ်တော်အားဖြင့်အပြစ်တရားကနေကျွန်တော်တို့ကိုဆိုကယ်နှုတ်ခဲ့တယ်
ma phya thake jwe wa swa do kaung ji mingala phya phya ton law pe ba se amen
ဆုံးတိုင်အောင်အကျွင့်မဲ့လိုက်နိုင်တော့တမိဥဖြစ်ပေါ်လဲမာဇာတော်ဘုရားတင်းတော်အနေနဲ့လည်းပဲမာဇာကုညီရမိအရာများကိုအကောင်းဆုံးကုညီပံ့ပိုးပေးနိုင်ပေါ်လဲမာဇာတော်ဘုရားဖြာခရစ်တော်ရဲ့နာမတော်မြည်ပြစ်တောင်းပါ၏ပါအာမင်နေ့ချင်းခိုင်ခွင့်ပြုပါလို့နော် Just as I am. Ma Jing Sen Yang Tini Krito no Lai Puyan Sung Pia Tari Atue Kamido Taro Tan Sin Do Wing In Doi Nama Nai Nichin Pibai Amen. Amen. ထေကံကေမုန်နိုင်ရှိတော်မူသောကျွန်တော်မြတ်စွာဘုရားသခင်ယနေ့ဥပရောနိ၌ဤကဲ့သို့နိချင်းပိယသောအခွင့်အခါကုရောရှင်ကုချစ်တော်မာကျင်စင်ညာနိချင်းပိယသောအခွင့်အခါပင်စင်ပေးတဲ့အတွက်နာမတော်ကိုချီးမွမ်းပါ၏ကုရောရှင်ဘုရား Tuye Namagu, Namigu, Ates Sasong Nai, Yima Domuba,
Tumaye wingin yi kayi tune adu xiao do mu ba tu gu pu song do mu ba kaung ji pe do mu ba takin khrit do ai nama ro ko mi pyu yue alun yu te le me so jesu ro paung ku chi mo le su taung ba ye pha amen ဒီနေ့ဆိုရင်ချရစဘတ်ဒေးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကလေးငယ်တွေနဲ့အတူတူမိဘအုပ်ထိန်သူတွေပေါ့နော်ဒီအလဲကောင်းမှာလာရောက်ပြီးတော့ထိုင်မွေးရံအတွက်မေတ္တာရဲ့ခံပါတယ်ကလေးလေးတွေအတွက်လည်းလက်ဆောင်လေးတွေပြင်ဆင်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့မရတဲ့သူမရှိရလျော်ပေါ့နော်ဒီအလဲမှာပဲတိုက်ဝန်နဲ့လာထိုင်မွေးရံအတွက်မေတ္တာရဲ့ခံပါတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ဒီဘက်အချံ၃တန
ကောင်းငင်မုန်နိုင်ရှိတော်မူသောမေတ္တာရောရှင်အဖမစပြတခင်ကိုရောရှင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ဒါသမီးတို့ဒီကိုရောရှင်ရဲ့တန်ရှင်းမှုမြတ်လာတော်ဥပုတ်တော်နေမှာပြိမှန်တော်မှာလာရောက်လျက်ဝိပုကိုကွယ်ခွင့်ရတော်ကြောင့်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါ၏ကျမတို့ရဲ့အပြစ်မကောင်းမှုအနာအဆာလုံးစုံတို့ကိုကျေးဇူးပြုပြီးဖြစ်ရှင်တော်မူလျက်ဒီနေ့ကျမတို့ရဲ့ဒီဝိပုကိုကွယ်ခြင်းအစီအစဉ်မှာကို
song koroshe pashiro mutin apye tomaru jana yame drin zgamya alunu di kle tunge mya damaka luji tachi miba mya alun dwe winyin kwa ane biwa do dia hoje pina mole koroshe ma zara uba sutang lo ka krito ina maro mena yuti li meswa sutang maipa amen Hello, Minglava, Luna Consetabare, Kuluta, Lare Ubo Donima, Samaro Yausi, two de Piemono, Dinima, Kalitang Emia, Ubo Nipibare, Dinima, Joya La Jare, Kalitang Eria, Tangejin, a dead lady bono, Kamamia Bure Tangejin, Eria, Tuyabare, Throda Macabu, the Machire, Edero, the Kamamia Bure Edo, Edo, Le Shimabe, and Along Away, Samaro. อะเตนอกูซาบ่เนาะไวซีซีอะเตนอกูซาเพิกขอบาระนาอุปมาแลจ้อยอกจาบ่ด้วยอะเตนอกูซาเพิกขอขึ้นมาเลยจมารุอนีเนี่ยดีมะแน่มาณะลงต้วยะแม้จ้านแช่โกบมาต้วยไหนเลยสรอกสาลันคันจี ဖြစ်တော့အသက်ရှင်တော်မူတော့ဘုရားကိုငတ်လာ၏အဘေမြကာလမှာကိုဖျားရှင်ဖျားသခင်ထံသို့ရောက်၍မျက်နာပြရအန်ဤကျမ်းစာအားဖြင့်ကျမတို့အရောက်စီတိုင်းမှာဖျားရှင်ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာချပေးပါစေကျမတို့ဒီလာမယ့်အပတ်မှာပေါ့နော်လှူဆောင်ရမယ့်အစီအစဉ်လေးကိုအနေနဲ့ပြောချင်ပါတယ်အဘုဒ္ဓဟူးနေ့မှာကြတော့ကျမတို့စုတောင်းစီဝဲအချိန်ရှိပါတယ်ဘုဒ္ဓဟူးနေ့ညနေပိုင်း ကိုဆရာမဆူစီစိန်ကနေပြီးတော့မှဥဆောင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။တောက်ကြာနေ့ညနေပိုင်းအစီအစဉ်ဗက်စပါဆာဗစ်ကိုကြတော့စီကိုဂျိမ်းစ်ကနေပြီးတော့မှဥဆောင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။နောက်တစ်ပတ်ဥပုံနေ့ဒီလိုမျိုးအချိန်မှာကြတော့ကျမတို့တရားဟောအစီအဝေးကိုပါစတာမူလာတော်ကနေပြီးတော့မှအစီအစဉ်ကိုဥဆောင်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ကျမတို့အရောက်စီတိုင်းဖျားရှင်နဲ့မိတ္တဟာယဖွဲ့ဖို့ရောက်လာကြတဲ့သူအရောက်စ
Thank you.
Mimi Niyama, to the Guadu Taub, your suit down. Attack on him on a sheet of a Russian park, Russian Jesus or John Dada Middle D, intentional Ubodo Nima, Grossi, Gongjiming Lago, can you go to it? Dada me Yelsi Dini. The Bata long long and sound Damia looks on me, Grossi, Ichiro Yima, Grossian, and made higher trouble. Grossian Opu go by both Dada Middle Yelsi and Yelsila Kebai. Grossian, the Dada Middle D, a Bata long male, Gamonsa. Tissue sound shall carry to let two wedges with the Mai, Dadami Yelsi Dangle Grossian, tissue be the narrow mass, a layer. Toby Magadi, Dadami Yelsi Dine Bala, Ropy Miaule Grossian, Pielu be the Nayu, Sudan Angle and Anyang be the narrow bar, Dadami do at the Dama, Grossian is Simia Badalobe, Saleule Grossian, Masa Romova, Dima Yelsi Niro, Dadami Yelsi Dine, Drosima Shido, KK, Nemagauchemia, Jem. Toby Magadi, a similar beam, Mumias, or less, she may be by ye, Grosham Bashi, up in Druk, Kero, Yamia, Safu, Bano, Yamia, Drona, Kanzala, Shido, Yaku, Sirango, Grosham, Drogo, Jishu, Chi, up in, Pyokin, be the Naro Muba, Drogo, Grosham, Masa, be the Naro Muba, Toby Magadi, Malamayo, I know, do Yelsi, Dimo, like Grosham Bashi, up in Druma, Shido, Yatanar, Kusi, like Grosham, Pishin, be the Nayu. Now, Lame Pamyama, like Grossian, or Pu, go by Queen Yaro, Queen Gule, be the Naro, Toby Magadi, Dinima, to the Pin, Galidung, Yamia, E. Chain Pipa, E. Grossian Bashi, Chiapi, E. Galidung, Yamia, the Le Grossian, E. Gangin, and Nagache, Wimia, Pianai, Mudamka, Grossian, the Rogo, less than you, Boye, Gangi Mingla, Chapi, the Nayo Grossian, Lenor, Lina, and Dadami, Yelsi, and Pianai, Mugrossian, Masa, be the Naro, Toby Magadi, I didn't know go Ochole Shido, then Osiaji Madaga, Zeno, didn't do that Yelsi, then Grossian, Tissue Chin up in Dada Middle, Yelsi, Dining, Silong, in New Swanet, Grossian, then I go detapoy, do that on low sound line or do Yelsi, then Pianibo, Grossian, when you call up Masa, be the Naro Muba, Toby Magadi, the Manning and the Nanga Long Sound Ya, Ochole Shido. Grossian Dad with Yelsi Dimale, Grossian Bashi Chin up in Grossian Land or Dine Grossian Lodo Dine Inanga no Jitku Longo, Gamonsan, Grossian Lindia Piana, Ocho Nino do Yelsi Dine Pinamo Grossian Masa be the Naro Muba, Toby Magadi, Grossian Dad Vido Nanga Mashido See ye Night Yelsi Doka Yale Nido to Miada Magabu. Oh, Cam Night Shido Dadmi Yelsi Daniel Grossian Bashi Chin up in Grossian Lindia Gule Drogo. Let me night out, look sound night out, Grossian Masa be the Naro Muba, Toby Magadi, Dadmi Yelsi Daniel Keket Kusi Dango Grossian Bashi be the Naro Muba, Dini Malet, Yaho Dami, Grossian, the Mi Bowman, Grossian Gongji Mingla Chabi Chin up in Bioja Dora Yam Yadile, Dadmi do it. We need to come up here. Say, I'm Grossian Masa, be the Naro Muba. The essence of my body, so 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 my body, The Missou down not yard cousin, I ma go yet con a go yet nyango, a go ram hope in it, the body dot, the king credo, mina mago, you delimia so suit down my pa. Amen. ချေအလုံးဝေးဆက်ကတဲ့အချင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီအလုံးဝေးမဆက်ကခင်ပါနော်အလုံးဝေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာနည်းနည်းပြောသွားချင်ပါတယ်အကြောင်းအရာရဲ့ခေါင်းစဉ်ကအင်ဒိုနီးရှားမှာမျက်မမြင်အတွက်အလင်းတဲ့မွန်ဒရီဆိုတဲ့နော်သူအဆိုရင်အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံမနာဒိုမြို့မှာနေထိုင်တဲ့မျော်လင့်ခြင်းသင်္သာတယောက်ဖြစ်တယ်သူအဆိုရင်ခရစ်တော်အတွက်မိတ်ဆက်တည်တည်ဖွဲ့တာကိုသူကြိုက်တ
ตาเนี่ยตะเนี่ยตูอลุลุบไปได้อาคามาอะยังเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตูอเนกขันธ์ชินเนี่ยบ่เนาะอเนกขันธ์ชินเนี่ยด้วยดีอเมญเนี่ยไม่มีเลยบ่เนาะตูรู้ดิเนกไปได้ฐานะกูตูก็ตั้วแก่เด้ไอ้เนี่ยยกได้อาคามาตูเนกไปบ่จ้างตาเตียงกูบ่ตูตั้งสุดเด้ไอ้จ้างตาตูตั้วได้เฉยอ่ะสุเลยไอ้เนกไปได้ตินแดนเลยปี ปีส่งตัวได้เฉยเลยพี่ได้ด้วยบ่เนาะไอ้จ้างตาดิอเทียนนี่ภิรเตยาสุยมนตรีโกตูตัดสวนเนี่ยนี้เนี่ยเล่นเจ็บตัวสวนแหมยสวนบ่เนาะเล็กขนาดใหญ่เด้อแล้วเมื่อตู้เนี่ยปีได้เฉยมามนตรีอาสุยอลุงเนี่ยปัดเตยภิรไอ้จ้างตาเนี่ยตูซาบแล้วสกาเปียวเลยบ่เนาะปีได้คามาไอ้จ้างอ่ะเปียวปีได้คามาตู้เนี่ยอัตตตามาพยาชิงาตู้บ่รู้เปียงเลยแก่ได้อาจารย์โกตูอ่ะ เนาะเปียวเปียตัวเปียวตัวได้คำมาจ้างเชิดตัวตัวมีมีตัวแทบไปรอเปียวเลยปีได้คำมาเนาะตัวยาสกัดพยาธิคิงจ้างตัวเปียวไปรอปูมูรอเนชชัยตัวกับพยาธิคิงจ้างตัวเปียวแก่เลยเอ๋ลมอยู่ในแบบตัวในเนี่ยปีได้คำมาจ้างตาสวยมอนทรีเอยงจีเชนจ้างปูมูตีเชนเนี่ยสิ่งเดียบเสียบปลาเลยเด้อคำมา ไอ้จ้างตาดำมาเก่าไอ้ฐานะมาชี้เนี่ยแต่ช้าจ้างตาเนี่ยตัวสวยไม่สวยเพื่อขึ้นยาแค่เด้อไอ้ที่เชิงตัวเล่มาเป็นวะเนาะมอนทรีอาสวยไอ้ที่อันนี้ฐานะมาชี้เนี่ยวันท่านเนี่ยจ้างตามาตัวสวยตาตนาตะคู่ก็เลิกสามวันตัวขึ้นยาชี้แค่เด้อไอ้มาตัวไอ้เชิงเนี่ยสาบีรอเครียด จ้างตาดิเอามาชี้เครียดจ้างตาดิด้วยวุ้บยูโก้เวชินซีซิงว่าตัวเปลือกปีโลกเขียนยาสีแค่เด้อไอ้คำมาไอ้ที่ฐานะมาชี้ได้วันทั้งตัวสวยเปลือกเปล่าเลยสุดอ่ะตัวดีมาชี้ได้เอ็มยังยังชุดได้เจ้าหนูด้วยไม่เสียมาทันยาวชี้ได้ไม่เล่นเช่นเต็นตามยาโก้และเขียนยาสีได้ยังวันตาเลยลูกตัวเปล่าเลยเนาะที่เมียนมีเดียสวยตัวเราเล็กแค่เปล่า ก็ยุ่งใส่ไปบุหรี่อะไรเด้อตัวเราอยากไปวันจันทร์มาชีเด้อมีตาสูบเพื่อนในบุหรี่ตัวเราก็ต้นน้ำยาตาเราทักแป้งบุหรี่ตัวเราลูลาเด้อที่ตัวเราอยากไปในอาสวยลูลาสวนในไทม์บุหรี่ลูมุยเอตายไว้มาตัวเราก็เล็กแค่ปีชิงตัวเราลูลาเด้อวะเนาะไอ้เราที่มีเรื่องเช่นเต็นท์วันนี้บุหรี่ลาเวสามวันปีเด้อตัวเราอย่างเจสุตินเด้อ ตัวที่มีเรื่องเช่นเต็นท์ทำยาส่วนตัวสิ่งตะขาดเลยไปตัวเราเข้าไปในปมมันเลยไปเลยตัวตัวก็ยุ่งใส่เราตัวพี่เราตัวเราอย่างวันตาไปเลยมันจะยาส่วนตัวสิ่งมาตายยาวิโดพี่เราคุกเกยโกเกยทำมาเก่าตัวพี่เราจำมาเลยลาวิโดพี่เราวุ้บปีโกเกยก็ทีมเนี่ยมันมีเดียวตัวเพี้ยเกี่ยวแก่เลยเนี่ยมันมีเดียวตัวพี่เราจำมาลาวิโดพี่เราคิดยังคงเราชิมวันลาวิโดตัวเราเข้ามาตัวยัง วันตาแก่เลยที่คริสต์ตัวส่วนที่โลกมันในไทยเนี่ยข้ามาตัวปีโลกตะเกียดมอนทรีอาส่วนพิจารณาเขียนชิ้นเมตตาวดีเนี่ยสิ่งมันมีได้ตัวเดียวตัวส่วนพิจารณาแก่เลยที่เราพิจารณาเชื่อพิจารณาอยากแก่เลยสุดอ่ะเต็นท์ออกมาบ่เนาะไม่ใช่ติดอ่ะเต็นท์อ่ะติดอยู่ยาสีแก่เลยจ้าเราตู้สีอาส่วนแล้วบ่เนาะจ้าเราทั้งสามเนี่ยอันเลือกเป็นจ้าเราเรียกเสบุตรพุ อันหนึ่งเวก็บ่เนาะพี่อาวุธพี่กูเกิดได้ข้ามาอยู่ลาบพี่อาตะเขียนตั้งสุดเลยเด้อจริงเวียร์พาลงมาเลยสุดอ่ะกระเป๋าตัวมาชีเด้อวันนี้เยี่ยมมาชุดเด้อเสพเจ็ดเด้อตุ้มยาดีเอ็ดเด้อเลี้ยงกูพี่อันเป๋อตรงปิ้งมาพี่ป่าเลยเด้อเนาะกูเชื่อมาเต็นท์ดามยาสุนลายาบุรีอันหนึ่งเวก็สักกระเป๋าอย่างอยู่สังลาอยู่สังลาไปเลยไหม สักสุดท้องจะบาสุถ้าก้าวเงินมาได้ชีดอมุดอพับพยาธิเก่งกุโรชินตามีอาปีดอก้าวจริงมิงลาอันยากมีอาเทมอันเองเงินดออันเวกุกุโรชิงกู
Saka Anamai, Kuroshin, Le Kanye, Gangy Pirongwa, Kuroshin, Amuroji, Tote, Jibaya, and Dread, Atom Pirongwa, the Illuminator, Twino, Kuroshin, Tadmi, Yaxi, Dango, Dolokang, Telunaido, Tadmi, Along with Dolokang, Jewasa, the Gangy Mingla, Chapi, Chanti, now the chain ring, Bumbu, Ludan, I went, Kuroshin, Masatanama, Tami, Saka, Sutango, Nana, and the Kuroshin, two Jesu Temare, Krita, and Amara, and we view the Lemias, I sit down by Ipa. Amen. Nilema, Tamaru, Uche Tabi, Zanjago, Padjatamare, Bamadu and the Les Lushin, Dia Hoya, Kanji Kuni, and a goom up the barre. Dopia, the E Piat King Tara Piadi, Mandopia, this are sound dopia, Gorogo, Chi, Pinia Dodo, go, sound shout door to do eat. A mule seen a set, a town down dying out, but then years a guard, Ti. Guru Nagu, Piado Pia. Thank you.
Alungu, Mingla Shido, Ubodo Niba, Lutamani Ne, Patama Uzoa, no consatatamare, Dine Matamati like Kama, Kale Dungemia, no sons only Nine Damagabu, Lunga Luyeri, no attendu tenda, Yonji Dumiane, the Qua. Tomorrow, Ede, Kalinga, Miale, Shide, Luno, Jamani Nezaya, Tube Wantabare. Did the bugger solution, no, tomorrow, special, no, Uboni, a papi barre, children's Sabbath, no, the Gabalonga Nibiro, tomorrow, Gabata Najoka Nibiro, the Matar and Nili Pibare. I read down Dinima, Diboto Nima, Igedo, Diaho Queen Babyro, Lunge, Kalilunga Miago, Igedo, a queen ye, be read down, the Sanya, Adeno Mashire, Sad Mamia, Luji Miaole, two wages to Demare. Edere, Kaledunga, mia, call kit, call la ketare, three at the age, mia, or three are let a two way one tabare, Jesu de mare, now la me upon yamale, no quaint carton die, the piaja mala, bido, Kaleda ubo sapi, net a qua, piaja mala ya, bido, whoop you cook when I marsu, the jounce, your money net, a deep bay in there, no, your daddy mare. Dimasoloshi, the king crypto are it. Not the king crypto has a loshi. Kaleru today. Not the king crypto, I kaleru today. Dajam Lupia, the king would today. Luria leve, a kaleru chia made it. Kaleru would say wins I am made it, the master in popiatari. Dine ubo donne masoloshi, two two chajabe. No, tomato, why see see my she de. Angezondo, attendu, attend Ali Miaga. Whoop you go quit chin, a say bind the two solution through. Tawon yu dwa ma phit par. Ai lo di ma so lo shi thakin khritto si ko no khle tu nge mya kaung ji mingala ya shi bo atwe no kho la de kha ma tu ye de bi ro ri ya thakin khle ri ga ne bu je je phong ta thong thong ne anaw ma de gao gao lai pi lo ma alau shauk par de di khle ri o thakin pyan lwet lai ba alu de bi ro ri ya pyo de kha ma so lo shi Not the key crypto, but look your less or the master lotion. D. Tungeri, not handle la rago, la bazi, masita jani, gang in nine and solution, toto dodo, throw it nine and pities, gang in nine and toto dodo, throw it nine and pities, rope of that tari. Now, Magu, the say and a subto masochin to add a celebrity rock, the key crypto, but look of that talent, so rock. They know the lady, Tunga Gedo, Mapiao Le Lushi, Gawin and Nomu Yatari. The man in it, Terem Ministry of Kaine Kama. Not tomorrow, I think what Robe Gaumari, not Department of Quetatari, Quere at him, Mama, Kaleri, a dread, a two you sign nine more dread, Terem Ministry, Klimia Tatanatana, so be all, no Tana, the Kuta, be all my, I think no Dima, no Kaleri who counts on their counts on by Neo Sulushi, no Tara be out to Yari. Dima solusi, no, tunge gedo, mapiao le lusi, ne, de no di kawining and no mayaba, ya jare. Tomorrow Kalidi uji like the kama, through our solution, imadama be, no pioshu in that day, Susan that day, no teachings, de say she de, no, limian piala de, nature that day, quillo that day, say the body through solution to yard, or no. Tama Kale Dore Matware Kama Kale Uchi de Kama no imadam at the Rua Solution no chisia gone kale pipare. No the key crudo kale uchid Dajamu Dini Masolution Dini Ruby go great masolution and the mapalo popia tale solution tomorrow Luji Alamono Luji Miba Mia Solution Tunge Geto Nature say no Nabro de Masolution Quin Lute say Now, teaching, they say, Nip, Pia, the King of Berlin, Dogu, Dow in Chickaboo, no, Kuchi Masters, Dow in Chickaboo, Lua Paddy, so got the Masters in Popia Tari. Dajam Lo, tomorrow in Eddie, dear Hotago, Selen Nama Tanki Masroshi, tomorrow a ta tang a jetty, but a mouse on, suit down Saka, Mati Paddy. Shall we kneel down and pray?
Dear Heavenly Father, we thank you for the opportunity to worship you in this beautiful Sabbath day. We commit our day into your mighty hands. Please open our hearts and minds to know your love. Please be with us throughout this worship service. I pray in Jesus' name, amen. အပွင့်စုတောင်းဆက်ကပ်ပြီးသွားတယ်အတန်းငယ်ကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီနေ့မှာเนาะကျမတို့အဓိကကျမ်းချက်ပေါ့เนาะအဓိကကျမ်းချက်ကိုဆိုရှင်ဒီမှာတွေ့နိုင်တယ်လဲဆိုရင်105ရာကျမ်းငယ်9နဲ့9မှာတွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒီကျမ်းချက်ကိုဆိုရှင်ကလေးငယ်များနေလာရောက်ပြီးတော့ရုပ်စုတောင်းမှာဖြစ်ပါတယ် primary class ကလေးငယ်များ เจซุเมียให้ติมมาเด้เนาะดีจ้างแจกก็เนาะเตียห้อยาจ้างอังเกคุณิกันนี่โกมาตุยออกไปเลยจมารูโกกวยเด้พยาทะคินอ่ะဆိုလို့ရှင်เนี่ยเนาะติสสารสร้างเนี่ยพยาหมั่นกันเนี่ยพยาဖြစ်တယ်เด้เนาะดีจ้างแจกก็พอပြထားတယ်သူ့ကိုฉิบပြီးတော့တဲ့သူ့ရဲ့ปัญญาတော်တို့ကိုสร้างชောက်တဲ့ดูฤရဲ့အမျိုးအစင်အဆက်အထောင်တောင်းတိုင်အောင်กรุณาပြတဲ့พยาဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ မကျန်းစာထဲမှာဆိုလို့ရှင်ဖော်ပြထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှင်ကျမဟောသွားမယ့်တရားဟောခြင်းရဲ့ခေါင်းစဉ်เนาะကျမတို့ဂျီစီကနေပေးတဲ့တရားဟောခြင်းရဲ့ခေါင်းစဉ်ကတော့ရဲရဲရင်ရင်တစ္ဆာရှိသူ ฟิสลีเฟทฟูลเนาะฟิสลีเฟทฟูลเนาะเยเยยินยินติสสาရှိတယ်လူဆိုပြီးတော့ခေါင်းစဉ်တက်ထားပါတယ်အခုချိန်မှာဆိုလို့ရှင်ကျမတို့အဖြစ်ပြက်လေးတစ်ခုကိုကျွန်တော်illustration တစ်ခုလေးကိုဆိုရှင်ကြည့်အောင်တန်းမိခင်နှစ်ဦးနဲ့ကလေးငယ်တစ်ဦးမိခင်နှစ်ဦးညစီမိတ်တာပြီလားเนาะဒီသမီးငယ်ကသူ့ကိုဆိုလို့ရှင်เนาะမျက်စိပိတ်ထားမယ်ဒီအပေါ်မှာတက်ပေးပါเนาะမိခင်နှစ်ဦးဆိုလို့ရှင် เมื่อกี้นึกถึงมาเด้เนาะตู้เนี่ยอเมย์ အမေကိုသူเนาะစမ်းသပ်ပြီးတော့အလိုမျိုးစားပေတယောက်ကအမေလဲဆိုတာသူကเนาะစမ်းသပ်ပြီးတော့မှเนาะအလိုမျိုးစားကြည့်ရတယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့တမန်ကျမ်းစာထဲမှာเนาะ
Itone, Yako ye a pee. Izagas Russian, Dilopunzame, no, Tutaneago, Alo, Santa Kiare, Petioca, Itole, Petioca, Yako, Lesura, to Matia, Dratam, Tutaria, Letti, no, Poconio, to Lighti, Roma, or Ditioca, Ido Valla, Ditioca, no, Yako Balasura, to Queta Kiare, no, you know, Izagas Russian, a tet TV. No, at the gilare, no, not how we're not clean, no. At the gilare, come, tuma, and the ionin, tare ionia, macano, no, le larek, no, mon larek. I dread out, no, to us a loche. To tan, nayoshi, to tide, petioca, yako le, petioca, eat all less around so she, to a tide, no, eat or taro, mue to red, no, to la machi, mue to the gensarama for that, no. Biro, Yako Garo, Atai, Nunyan, eh, how do Chibi Roma? To us, say, Petioca, Itole, Petioca, Yako, Les, or Aqueta, Kiavare. Eh, no, Isaga, so she, to Matiki, ma, the tones and a time, eh, or to Matiki, at the Gila, we Petro, to Matiki, Matutari, or to County Payo, attain Yaulari. No, County Payley, me. Eh, no, to County Payley, come on, no, to ta, a tiso, ta, upite, Eto, County Pay me. No, Tao County will pay me, so I yako got did it. No, and I yako got did it at your town, yako got ballo less, so she, any county mean now to lose in it. I eat your yako yet to a me as a machine. No, to a pay is a go, lenya, biroma, it all be me county mean allow, so she, to you care, eh, that the matins are my tomorrow to yard, no, and not in my so she, no, di. Yako ye and me as she, Yako go so she, it away in you, pay with your hint to quack or chubby or ma. Is as you, Twakaine? No, is as you, Twakaine Kama, is a garot, but do lay. No, Danette Kara to let you stand, eh? No, Pocono to Sam, be the Kama, Daro, it away, Barbara's rock, it away in you, Yako got with Tara, oh, no. Yako as a rushing hint to quen a pissy, Twabi Lena, you get it. Danette. เอตอเปลี่ยนลาได้อาคาบ่รู้ผิดเลยเนาะเอตอบ่รู้เปลี่ยนลาได้อาคาจ้ะรอเอตอก็รอตู้อภิยะเปาะท่าเลยหิงกางตะคู่ตั้วแท้อตายตะคั่วกูฉับไปง้าสิโหลาเนื้อโซสิงกางจีมิงลาไปเมลุเปาะท่าเลยเอ้อกูเนาะเอตอว่าโซสิงหิงแท้ไปรอเปลี่ยนยောက်ลาได้อาคาอีเซสสิตั้วเลยกางจีมิงลาไปบ่อภิดีหิงกูซ้าพี่รอกางจีมิงลาไปบ่อภิหลุเปาะได้อาคามาอีเซสอีเซสอัลลั่นตั้ว ถ้าสมมุติเนี่ยไอ้ตอล่ะถ้าสมมุติมีอาชีพมาลาพี่รอมากางจีมิงลาโอกုံอยู่ตัวเนี่ยดูว่าปะตุเลยตู่รอง่ารอกางจีมิงลาริโอไปไล่ไปโหลเอาโหลပြောไล่တယ်ถ้าเนี่ยไอ้ตัวဆိုစိတ်တက်มาတကားတုံလုံးချောက်ချားစိတ်ဆိုးပြီးတော့အရန်စိတ်ဆိုးပြီးတော့အဖေအဖေเนาะကျွန်တော်တို့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာမရှိတော့ဘူးလားเนาะနောက်ထပ်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေမရှိတော့ဘူးလား อภิเป้บาเป้บาဆိုပြီးတော့ຢາກုတ်လေအရန်စိတ်ဆိုပြီးတော့ຢາກုတ်ကသူ့ရဲ့နာမည်နဲ့လိုက်အောင်ညရဲလှဲ့စားတဲ့လူပဲဆိုပြီးတော့သူ့ရဲ့ညရာကုတ်ဆိုရှင်သူအရန်စိတ်ဆိုးတယ်เนาะအဲ့လိုစိတ်ဆိုးတဲ့အခါမှာဆိုရှင်ဒီအဖြစ်အပျက်ကလေးကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာဒီအဖြစ်အပျက်လေးပေါ့เนาะຢາກုတ်ကအေးတုံးကိုညလိုက်တယ်ဖခင်ကိုလှဲ့စားခဲ့တဲ့အဖြစ်အပျက်လေးရဲ့နောက်ဆက်တွ
solution. Yakoga, do a go, do say so broad, tama so red red. No, do muya tani, a pay me, she didn't yanni bro, do a solution. Do ule, she did lavans in my solution. Do I brought ten shambo to it? Say look like that. No, say look like our solution. Do ya? Edo. Did you want as a gowner? Yako was so shame. Do we have you to be a larry attain Kataro? Do ye making the parking association, the Uzano association, Mashiro, no Mashiro, no Erika Masolution, Imadamada, no Lenya Jane, no the Kakati Kayare, a peep peep party. Not Uzalo, Eto Yako go, no Mibario, no three a Midazu Masolution, Imadama Kati de. อภิเปลี่ยนลิพิเกราสุชินตุยาบาเดยากวะสโลชินบ่เนาะจีกวยวันเนซาเนี่ยเนาะตุอมีบาเนี่ยเสียเนี่ยถั่วลาได้คํามาเนาะ
ဒီအဖြစ်အပျက်ကရာကုတ်ရဲ့ပုံပြင်မှာဆုံးသွားသေးဘူး။ဘာဆက်တွေ့ရလဲဆိုလို့ရှိရင်เนาะရာကုတ်ရဲ့အသက်တံမှာဖျားသခင်ကဘလို့ပို့ဆောင်တယ်လဲဘလို့ကြီးမားတဲ့အရာတွေလုပ်သွားတယ်လဲအံ့ဖွယ်ရာတွေရာကုတ်ကိုဘလို့ပြသွားတယ်လဲသူရဲ့ဂတိတွေကိုဘလို့ပြည့်စုံအောင်လုပ်သွားခဲ့တယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ဒါဖျားရဲ့ဂတိတော်ပဲဖြစ်ပါတယ် ยากุฮาตุอุเลရှိတဲ့ตุอุเลရှိတဲ့နေရာကိုသွားတဲ့အခါမှာသွားတဲ့ခရီးရဆိုလို့ရှင်เนาะအင်မတန်မှတ်ဝေးတဲ့ခရီးဖြစ်ပါတယ်မိုင်ပေါင်း900နီးပါးရှိတဲ့ခရီးဖြစ်ပါတယ်အင်မတန်မှတ်ကြမ်းတမ်းတဲ့တာရဲ့တရိစံနေရှိတယ်တခိုးဓမြရေရှိတဲ့နေရာမှာသွားရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီတောကြီးထဲမှာဆိုရှင်ยากุတယောက်တည်းသွားခဲ့ရပါတယ်မောတဲ့အခါမှာတော့ยากุဟာဆိုလို့ရှင်တဲ့ เนาะจောက်တုံးတုံးကိုယူပြီးတော့မှခေါင်းအောင်လုပ်ပြီးတော့အိတ်မောကျသွားပါတယ်တဲ့ကျောက်တုံးကိုခေါင်းအောင်လုပ်ပြီးတော့အိတ်ရတဲ့အခါမှာဆိုရှင်เนาะကျမတို့အနေနဲ့တိတ်ပြီးတော့အစဉ်ပြေမှာမဟုတ်ပါဘူးเนาะတားငယ်ကိုမေးကြည့်ကြပါတယ်ကျောက်တုံးကိုခေါင်းအောင်လုပ်တာအစဉ်ပြေလားအစဉ်ပြေပါဘူးเนาะဒီစမြိုက်တင်ပါတယ်ဟုတ်ပါပြီเนาะရာကုတ်ပါဆိုလို့ရှိရင်ဒီတောထဲမှာတယောက်တည်း เนาะจောက်တုံးကြီးကိုဆိုရှင်เนาะခေါင်းလို့ပြီးတော့သူအိတ်ခဲ့ရပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒီညမှာเนาะသူအိတ်တဲ့ခါမှာဆိုအဲ့ဒီညမှာတဲ့ဘုရားသခင်ကဆိုရှင်သူ့ကိုအိမ်မက်ပေးတယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒီအိမ်မက်တဲ့မှာဘာတွေ့ရလဲဆိုလို့ရှင်လှေကားเนาะဆီယမ်မင်းတို့ class ထဲမှာလှေကားလှုပ်လာတော့မသိဘူးပေါ့เนาะ အဲ့ဒီအိမ်မက်ထဲမှာတော့လှေကားကြီးရတဲ့เนาะဒီမြေကြီးကနေပြီးတော့သူအိတ်တဲ့နေရာနေဘဟုတ်ကောင်းရင်ထိမြင့်နေတယ်တဲ့နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီလှေကားအပေါ်မှာဆိုရှင်ကောင်းဝင်တမန်နေရာဆိုလို့ရှင်တဲ့တက်လိုက်ဆင်းလိုက်ဖြစ်နေတယ်တက်လိုက်ဆင်းလိုက်သွားနေကြတယ်ပေါ့เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်မှာဆိုလို့ရှင်တဲ့ဘုရားသခင်ကယာကုပ်ကိုဆိုလို့ရှင်စကားပြောတယ်တဲ့အဲ့ဒါကိုဗမာတွေ့
ကွာဦးကျန်23ရှင်ငွေ73နဲ့ဆန့်ငါမှာဖျားသခင်ကရာကုတ်ကိုစကားပြောပါတယ်အိမ်မက်ပေးပြီးတော့ဗောနော်အဲ့ဒါပါလဲဆိုရှင်ကျမတို့နားထောင်ရအောင်ထာဝရဖျားသည်လေကားထက်၌ရဲ့တော်မူလျက်ငါသည်သင်ဤအဘအာဗြဟံဤဖျား ဣဇေယိဖျားတိဟုသောထာဝရဖျားဖြစ်၏။သင်ဣဒ္ဓောမြေကိုသင်နှင့်သင်၏အမျိုးအနွယ်အားငါပေးမည်။သင်၏အမျိုးအနွယ်သည်မြေမုတ်ကဲ့သို့မြားပြားလိမ့်မည်။အရှိအနောက်တောင်မြောက်လေးမျက်နာရက်တို့သူနံပြားကြလိမ့်မည်။သင်နှင့်သင်၏အမျိုးအနွယ်အားဖြင့်လူမျိုးအပေါင်းတို့သည်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုခံရကြလိမ့်မည်။ငါသည်သင်ဘက်မှရှိ၏။
Tin Twali Yaya Night, Ma Sang Mami. Ibi do depend Sang Ke Omi. Kadi Tadi Yadai, Mabizo Mi. Tingo Nga Masun Hu, Maido Mu Yi. Jesus Demare, and our Piata King as Roshi, no? Piata King, I aim at him as Roshi, Yago Gusakabio, no? And our Yago no Lare Kamal, do Yam Ashi Dware. No, to tell out there, a teacher, me tell there she needed him, Ang and needed him. Piata King as Roshi, do a met baby door. The Lumajas a Gabio Rekama. Piata King, Anne, a two shinny body la, a case exit Tara Piadi. Nago sono mumu, Piatkin, the Nani at Ushiro Mudis of Rock, to ask her, Pure Via Kamare, to ask her, she said, Biro, Key Setwaki, and she said, Tore, Key Dasha Masochin, Yakoka, no coari Pier Miro Pilare, Babola Sochin, Tune to Piatkin, she is ra, to Tilo, eight to ask her, eight Niago, to Aker, Jack Don Lusoji, to Tom Biro, see Lounge Abiro. Eight out only also she. She didn't need a little to Namin be like it. Ain't Namuro, Peter Lalo, Namin be care about it. And all London shall Loma, no Yako Gasolution. Say Lil and Time Mime, or two a pit to it down, or two Linya carry a pionya carry, nor locate a pit to it down, nor Lil and need it. Yama, Piatke, Grido, to Piamino Jarre, Piatke, and two Sakap Yorekama, to a Ashi Larry. No, to twine lenders shall loma to locate a loaded drag or to appear at the Arno, so the two sins as yari, the amyalari. The bet Piatkinga, nah, a pity, look heavy mellow, nah, linya big cabby mellow, Piatkin associate, nane a two sheep by the last rasoche, to theare, no, and all the masolution, Yako gasolution, to a bo Abraham, no, is that to be is an eh. ကိုယ်ကိုယ်ရဲ့ဘုရားသခင်အားဆိုရင်သူနဲ့အတူရှိပါသေးလားဆိုတာသူစိတ်ထဲမှာခံစားချက်ရှိပြီးတော့သူကဆိုရင်ဆက်လက်ပြီးတော့ခရီးထွက်ခွာခဲ့တယ်เนาะအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ယာကုတ်ကเนาะဒီနေရာမှာကျမတို့ကြည့်အောင်เนาะယာကုတ်ကတူလုတ်ခဲ့တဲ့အရာတွေတည်းဘုရားသခင်ရှေ့မှာမထိုက်တန်တော့သူဖြစ်တော်ညာလည်းပဲဘုရားသခင်ကဆိုရှင်သူ့ကိုပြစ်မထားခဲ့ပါဘူးတဲ့ တို့လိုပဲတဲ့ဒီနေ့မှာကျမတို့ကလည်းပြည့်စုံတဲ့လူမဟုတ်ပါဘူးရောက်တိုင်းအားဆိုလို့ရှင်ပြည့်စုံတဲ့လူမဟုတ်ပါဘူးအပြစ်သားတွေဖြစ်ကြပါတယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်အားဆိုလို့ရှင်ကျမတို့နဲ့အတူရှိနေဦးမယ်ကျမတို့နဲ့ကိုဆက်သွယ်နေဦးမယ်ကျမတို့လှုပ်ဆောင်မှုတိုင်းမှာဆိုရှင်ဘုရားသခင်ကအတူရှိပေးနေပြီးတော့ကျမတို့ကိုမဆနိုင်ဦးမယ်ဆိုတာကိုကျမတို့သိရပါတယ် အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တခါတလေကျမတို့ရဲ့အသက်တာမှာကိုယ်လုတ်ခဲ့တဲ့အမှားကိုမပြည့်စုံတဲ့အရာတွေအတွက်တခါလေကျမတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာဇဝေဇဝါဖြစ်ပြီးတော့ဘုရားသခင်ကိုယ်နဲ့အတူမရှိတော့ဘူးလို့အဲ့လိုမျိုးစားခံစားရတဲ့အချိန်အခါများရှိကောင်းရှိနေမယ်တဲ့ဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ကဆိုရှင်ကျမတို့နဲ့အတူရှိနေတယ်တော့ဒါဆိုလို့ရှိရင်เนาะဒီယာကုပ်ရဲ့အသက်တာကိုကြည့်စင်ရဖြင့်ဒီ
down down down. Karuna go piare piapite, so wrote the matans are my copiatabare. Does y'all know the masochi? Te yonga ange selima. Nado di piatki attend on nai ye in town humuga. Maro di alluro nini, the zone to kudo, so go downing. Piatkin in natown domui. So down the miados a gado go natown domudigo, maro dilin. Attend on night down door, so go yami who dija eat it. ဖျားသခင်ထံနေပြီကျမတို့ရဲရဲနဲ့အကြောင်းကဘာလဲဆိုကျမတို့ဆုတ်တောင်းလို့ရတယ်ဖျားသခင်ကိုချစ်တဲ့လူတွေဖျားသခင်ကိုကိုးကွယ်တဲ့လူတွေအလိုရှိတဲ့အရာတခုကိုဆုတ်တောင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖျားသခင်ကနားညောင်းတော့မှုမယ်เนาะကျမတို့ရဲ့ဆုတ်တောင်းတော့နားထောင်တော့မှုမယ်အဲ့ဒါကိုသိရအတွက်ကြောင့်တောင်းတဲ့အရာလည်းပြည့်စုံမယ်ရမယ်ဆိုတာကိုသိကြတယ်ဆိုပြီးတော့ဒီမှာဆိုရှင်ဖော်ပြထားပါတ
ဒီကောင်းကြီးပေးတော်မှာကုတော်ရှင်အမှုတော်ဒီရလားတဲ့အဲ့ဒီလေကပါဒိဗယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ယာကုတ်ရဲ့လမ်းခီမှာဖျားသခင်ကယာကုတ်နဲ့အတူရှိတယ်ဆိုတာဆိုရှင်ဖော်ပြနေခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့တော့ဒီနေ့မှာဆိုရှင်ကျမတို့အနေနဲ့လည်းပဲတခါလေကျမတို့ကဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့အသက်တာမှာဖျားသခင်စီမှာအကူအညီလိုအပ်နေတယ်
No, the cardly cake carry, Lurie Matown, low meu, no piatkin atu, no piatkin, the acuni low at lare, a kama solution, no tomorrow piatkin, a gridoru, the diabiro, a piatkin sima, doing chick up to attain you, we all suit down like bar. Now to Kumara, tomorrow at the damar, the cardly. A teacher, me, dear, dear, one, eh, tea, great, eh, go a bit down, pin, let him, eh, down, more, let the cuckoo down. Say, dear, ma, no one, eh, tea, great, canzani, I let him, ma, tomato, piata, kinsima, no piata, cadillo, the diabiro, piata, kinsima, doing, chick up, tomorrow, one, eh, muru, so she piata, kinsima, tin, piabiro, suit down, can like bar. Now, celebrate tomorrow at that damare. Tomorrow night came in at the genie, Lutu Udre, Piana, and the web to say, A goony lorette, re, drepe, goony, mazabo, look at their camare. Tomorrow let a goony ore, nor piatkins in Matuia, Cadido, the diabolo, Duncan like bar. Now to go out tomorrow at the damare, County Mingla Canzare, no, County Mingla Canzare, piatkino, Chimunjine, solution, no, piatke, Cadido, the diabolo, no. Jesus to Maria Piatkin, to my old Jamajin Queen Pira. Tamo, let Jesus to Maria Piatkin, the atet and the air bear nebro, no caque beard of Piatkin, who Piatkin a grido, the diabiro, Piatkin a Jesu, Chimon like bass, so gross was a popiatabare. Erotima solution, Sabi popiatara. No, to my yako yet, Pomi and Lewis, to my rojia. No, then Yako was a lucy, Sabi or Duki, Duane Kamar, and now so Maro Piatke, Posa Mujane, two Uli Labans, so she to Yautuare. No, I Uli Labansima to Banane, Nikiales, Ninna Nikiare. No, Yako was a lucy, two Uli Labansima, two town dali pons and a toane, but two sins are be melore. No, the Masolution, two Uli Laban, two solution, let's have it. No. See is in low light day. But a mark on the name, no Yako was or she, the Minga, Lodging Low, Connane a low low day. Connane Pedro Aracama, the Minga, Mapisa Vene, the me at you, so she, Uli Labans or Lesabro Pisa like day. And not the Minga, Tan Lodging at Dredgeon, Duma, now Tak Connane, Sepiro, a low low layer. And no Yako yet at that dama solution, not to Uli, Lesamu, no Kalin Yan Jamu, my solution, to a solution, Nigiari. Sepiro, Emma, Yako was such a two ulis in my neck, and at a pay to it, Mitazo was in Gilare, no, Tujo, to Mayan, Uga, Nibro, Mupola, Kalidi, Tujo, to Mayan, Uya, Jo, Man, and Mula, Kalidi, in it. To Kalisa, don't ya, Matangi, Mare, to Uli, and Nibro, to Trouble Josare, a semapi, Uli Labanzi, and Nibro, Trouble Josare. Dame Uli Labanato, Lesare. A changing lezare, dima popiatare. And Uli lava, eh, say to Gide Kamare, no. Piataki, a county mingle, a bee, come on, say to yam yala. Tane, nor, you must solution, county mingle, yabiale, come a county mingle, a query boot, Yako was solution, a piao piao pare, say dine, jarre, say dine, a new torio solution, two ye, osa a pie, Janet, tori jar, two le, osa a pie, through query jarre, the board to jarre. It was. Elomosa Sabine, come, Yako, Piatki, a county period, Dredown, no Yako, a Tory city, as we miala, reca, tuli, Yakoga. Money, I know. Money, I neck up, Pian Lamiro, Nia Soldier, Tibet, Tory, Pian, you. Why, a Piatu, why you may, so wrote Yako, Pure, come, Yako Gale, Pian Miro, nor de Lomosa, nor Laban Solution, a tuli Laban, said in time, I own a Yako was so shame, place, I No, Elon Leza, at the Dama Yako got two ulis in my near the Kama, and the Apipia Gosolosin, a Piatkinga, Timini Baude. No, Piatkinga, the Dita Vare, Tatamlo, no, go about that, those at the Enge Toma Yako, Piatkinga Yako was a governor, no, me ain't a dit near the people drink near Muya Mu Piamma, look, Pure. Then Yako was so she Piatkin, may marry Time, 2 Muya Mu Piamu Dre, 2 Piensene. Toto Leve, Tuli, Yakoga, Tire Solution, no, to Piam and Lanky, Asema Biu to Tire Drajan, to associate, take the say, to Uli Matia, Cold Web, Bido, Hio West on eh, to a Tatamide, to a main marriage, June 3, and you brought to
no, they just say track up, track quacket. A low track qua, be a car, don't yet jam, a two lay laban solution, did it. No, Yako Tradwabi, not the meeting, let call Dwabi, so I wrote a car, two lay laban solution, not two a Yakona go light it. Conday am yaw then it am mad, Yago go meet it. Mirakama, Ulila, but I say sorry. No, Yako got solution in it. No, two mati out. Not to the me, let you call Dware, to the list and you let you Dware. I yes, say sorry. Don't let a piatking and lava and of your tire. Yako go to Amatine. No, I dress out Ulila and solution. No, Conday am yaw then in my Yako don't meet us, you thought to eat a kama solution, eh? No, Emma, allow me, no. Ebo, no, do that treadle level, Aloa Association, Piatking, a Yakuko, Matikaisen, I net to jump. Throw no associate, Gila down bombarded. No Kadita Sari, Pew, Biro Mare, Sabota, Puri, Jimpa, Biro, Laban Associate, two Tatamir, Miro, Pesho, Nansho, Biro Ma, Piamiro, no Sabiro, Trequala, to Yare. No, any season of Jabaroji like they come up, Piatking, two a season, she did, two a grid of brain, she did. Any brain in your piece of dwell, Yako called Labon, Uzon was a Russian. See in time also, let can care our social tomorrow to yard. No, I know the Akoga Association, two Ulene, two Ebidoma, no, the Gila Tambo Master, two Kid in the Association, Miss Bars of Bro, a Namin Pibro, County Shield in the Ass of Namin PK, no, I know Yako Association, no, two Ulazi and the Bro to Trequalabi, no, two Ulimati out to La Kenwa, two Uli and Naka Laylam last day. So improvement, Tokaria, so Alon Pinin, Nobby. Toto Leve Yakoma, nor Chelsea, so in the area, to say them as she did it. No, so in the area, she did it. Pablo Lesolution Yako was associated to a co, nor to a Pavio, to a Muyami, to Arakama, to a co, to Yamapiti, to a co, to Nyakerari, to a co, a daughter, to a bro, to a tapo lone in it. Oh, I know, to Dreakama, to a co, to a boot, to a. เจ้าเด้สู้ยิงนี่เนาะเออยาก็เป่งเปลี่ยนเลยอ่ะတော့ဆက်ပြီးတော့သွားလေးတယ်မပြီးသေးဘူးဘုရားတခင်ကသူ့ရဲ့ဂတိတော်တွေကိုပြည့်စုံသွားအောင်ပရိညင်တွေကိုပြည့်စုံသွားအောင်ဆက်လက်ပြီးတော့မှเนาะยาก็ကိုပို့ဆောင်နေအောင်ဆိုရင်ကျမတို့တွေ့ရတယ်เนาะအဲ့တော့ยาก็ရဲ့ပုံပြင်တော့တပိုင်းကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ยาก็နပန်းတက်ရတယ်တဲ့เนาะဒီထဲမှာတော့တရားဟောတဲ့အချက်မှာတော့ခလေးနှစ်ယောက်ကိုဆိုလို့
ဖြစ်သွားမှာဆိုလို့เนาะကလေးတွေเนาะတယောက်လက်မတယောက်လက်မလှုပ်ပြီးတော့တွန်းတွန်းတွန်းเนาะနပန်းလုံးနဲ့ပုံစံပေါ့เนาะအဲ့လိုလှုပ်ခိုင်းနေအဲ့တော့နပန်းလုံးနဲ့ဆိုတာမလွယ်ဘူးเนาะနပန်းလုံးဘူးလားတောင်းနဲ့တောင်းနပန်းလုံးဘူးလားအားရှိတာတွေအကုန်လုံးတုံးပြီးတော့မတကာတဲ့နိုင်အောင်နပန်းလုံးရတာเนาะအဲ့လိုပဲຢာကောက်ကွာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့เนาะသူကဆိုတဲ့တညလုံးနပန်းလုံးခဲ့ရတယ်တဲ့
ตะเนี่ยลงเนี่ยนบ้านบวยဖြစ်တယ်တဲ့เนาะအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ຢາກောက်ວ່າဆိုလို့ရှိရင်เนี่ยသူထွက်လာတဲ့အခါမှာသူစိုးရင်เนี่ยသူအကိုအေးတော့သူတွေးရတော့မှာသူ့ကိုသူ့ကိုရံလောက်မလားဆိုတာသူတော့တခါတဲ့စိုးရင်ចောင်းចမ်းမှုလည်းရှိသေးတယ်ဒါကြောင့်မလို့သူဘယ်လိုပြင်ဆင်လဲဆိုလို့ရှိရင်เนี่ยသူရှိတဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာတချို့ဆိုလို့ရှိရင်သူဦးလေးအကို ตู่อ่ะตู่อโกไปบ่เอต้อโหไปบ่ตัวปิสิโหคว่เวบิ่อะชื่อมาตั้วไคเนตู่อ่ะตู่อ่ะมิตรตาซูโหโซชินน่ะพั่วคว่พี่รออนาคก็ไล่เสียเดตู่ก็รอนอกซ้อมมานี่เก่เดเจ้ามารุตะมาจี้แต่คายาก็ก็ตลอดเตยบ้อจองน่ะเวโลที่เมบะเนาะตู่อ่ะอาชีพซ้อมมาเอต้อโหปิสิโหไปบ่เนาะญัดเนโลญัดเนยะเล็ดส่องเนโหอยู่ตั้วเดปีมาตู่มะฉิดเดเมม้า อจี้โหဆိုရှင်အရှိမဆက်သွားခိုင်းတယ်ပြီးမှသူအင်မတန်မှတ်ချက်တဲ့မိမအငယ်ဟိုတော့အနောက်မှာထားပြီးအဲ့ဒီအနောက်မှာမသူကနေတာเนาะຢາကုတ်ရဲ့ຢາကုတ်ကအဲ့မှာသူ့ရဲ့စိတ်ကပူပန်နေတာเนาะအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှင်ຢາကုတ်ကဆိုရှင်အဲ့လိုနေခဲ့ပြီးတော့ညရောက်တဲ့အခါမှာတဲ့เนาะသူကဆိုလို့ရှင်เนี่ยလူတယောက်ကသူ့လာပြီးတော့နပန်းလုံးနေတဲ့เนาะနပန်းလုံးနေတဲ့အခါကျသူကလည်းပြန်
ဒီလိုပုံစံမှာအဲ့ဒီလူကရာကုတ်ရဲ့ပေါင်ချံကိုထိုးလိုက်တဲ့အခါမှာရာကုတ်ပေါင်ချံမှာရှိအစ်စ်ကပြုတ်သွားတယ်။ရာကုတ်ရဲ့ပေါင်ချံအစ်စ်ပြုတ်သွားတဲ့အခါရောက်နာတာပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့လို့ရာကုတ်ကဆိုလို့ရှိရင်အာမလျှော့ဘူးအဲ့ဒီဒမ်ဘလုံးနဲ့လို့စကအတင်းပက်ထားတယ်ပက်ထားတယ်နော်ပက်ထားတယ်။ဒါနဲ့
ไอ้ลูกอ่ะဆိုလို့ရှိရင်ยาโกบ่รู้เปียวซะง่าโหหลุบป้าโมลีนเนาะแม่ง่าโหหลุดတော့หลุบป้าလို့ပြောတဲ့ခါမหลุดဘူးတဲ့ခင်ဗျာကျွန်တော်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာဘုရားသခင်เนาะကောင်းကြီးမင်္ဂလာမပေးလို့ရှိရင်မหลุดဘူးသူနှစ်ဘက်လုံးနေလဲဆိုတာဘယ်သူလဲဆိုတာยาโกကတိတဲ့ခါမှာကောင်းကြီးမင်္ဂလာမပေးရင်မหลุดဘူးဆိုပြီးတော့အဲ့လိုပြောလိုက်တဲ့ခါမှာနောက်ဆုံးမှာတဲ့အဲ့ဒီလူอ่ะဆို
ဒီလိုပုံစံမဲ့ဆိုပြီးတော့ပြောခဲ့ပါတယ်။မိုးလင်းတဲ့အခါကျတော့ရာကုတ်ကပေါင်ကျန်စစ်ပြုတ်တဲ့ခါမှာထုံနေနေပဲချောင်းကိုကူပြီးတော့သူ့မိသားစုတွေဆိုဆိုပြန်လာခဲ့ပါတယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာရာကုတ်ကဆိုရှင်အလုံးပြောင်းလဲသွားပါပြီတဲ့။ဘုရားသခင်ကသူ့ကိုနာမည်ပေးခဲ့တယ်ရာကုတ်မဟုတ်တော့ဘူးဣသေလာတဲ့။ เนาะအဲ့တော့ဘယ်လိုပြောင်းလဲသွားလဲဆိုလို့ရှိရင်သူခီးသွားတဲ့အခါမှာသူအကိုတွေ့တယ်လူကပထမဦးဆုံးကသူပဲဖြစ်တယ်ရာကုတ်ပဲပထမဦးဆုံးเนาะကြောက်ရွံ့စိတ်မရှိတော့ဘူးသူ့အကိုသွားပြီးတော့တွေ့ဆုံးခဲ့တာဆိုရှင်ရာကုတ်ပဲဖြစ်ခဲ့ပါတယ်သူတို့ညီကိုနှစ်ယောက်နှစ်ပေါင်းများစွာခွဲခွာပြီးမှပြန်တွေ့တဲ့အခါမှာငိုကြွေးပြီးတော့ဖက်ရမ်းကြတယ်เนาะအဲ့တော့ရာကုတ်ကဆိုရှင်သူ့မွေး
at the Dama theatre. No, shall he had the Louvre. The other can end the band low me or ma. Eat the last rip, pick it and No, they sound to have your Piatake County Ming Lago, Kanzaki Avade, Sura, tomorrow Triavade. No, I don't my solution. Yako got it. Piatake and Nabano, we didn't know my two and meet Dazua. What amagated it, Ayadavino? Do you meet Dazua as a Pia Dumupi day? Eh? Piatake and let through a Piatti me, Thurne to Piatake and she me, Pia Gadiro, let through a Yosin to set it on Time, so that. ပဒိညင်းနေလို့ဆိုရှင်ယာကုတ်ကတတိယခဲ့ပါတယ်တဲ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာကျမ်းစာထဲမှာကျမတို့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှင်ယာကုတ်ရဲ့အဖြစ်ပြက်ကဆိုလို့ရှင်နော်ယာကုတ်ကဆိုလို့ရှင်ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့နော်ပြည့်သွားပြည့်ဝသွားတယ်လူမျိုးတစုသူ့နာမည်နဲ့လူမျိုးတစုဖြစ်လာတယ်နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံဤသေးလနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံလည်းဖြစ်လာတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒီအချက်ကဆိုရှင်ကျမတို့အတွက်အ
ပေးခဲ့တဲ့ဂရိတော်တို့ကျမတို့ကဆက်လက်ပြီးတော့ဆက်ခံတဲ့လူတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ရာရာကုတ်ရဲ့ဖျားကကျမတို့အခုကိုကိုယ်နေတဲ့ဖျားဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ကျမတို့ကဆိုတဲ့အဲ့ဒီဖျားရဲ့တာသမီတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့။အဲ့ဒီဖျားဆိုရင်ကျမတို့နဲ့အတူရှိမယ်တဲ့။သူနောက်ကိုလိုက်တဲ့လူတွေကိုဆိုရှင်ကောင်းကြီးပေးမယ်ဆိုပြီးတော့ဒီမှာဖော်ပြထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်တဲ့။ဆက်
ီဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်နော်ကလေးတွေရဲ့စပတ်တော်ကလေးတွေလိုပဲပေါ့နော်လောရပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလင်းပြန်တဲ့ကောင်းဝင်နိုင်ငံတော်သွားနိုင်လားမသွားနိုင်ပါဘူးတဲ့နော်ကောင်းဝင်နိုင်ငံတော်မသွားနိုင်ပါဘူးတဲ့ကဲဟုတ်ပြီအဲ့ဒီလင်းပြန်ကိုဆ iam မရမညက်တော့အလကားအထင်ကြားတယ်ပေါ့နော်ဒီနေအောင်ညက်ပလိုက်မယ်နော်ညက်လိုက်တဲ့အခါမှာတဲ့ဂျိုဒူးဖြစ်သွားမယ်လင်းပြန်မဟုတ်တော့ဘူးဂျိုဒူးဖြစ်သွားမယ်ဂျိုဒူးနဲ့ရောကောင်းဝင်နိုင်ငံတော်သွားနိုင်လားကျိုးရုံးနဲ့လည်းကောင်းဝင်နိုင်ငံတော့သွားနိုင်ဘူးတဲ့တိုးတော်လည်းပဲတဲ့ကောင်းဝင်နိုင်ငံကိုသွားနိုင်တဲ့နီလန်တစ်ခုတော့ရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒါပါလဲဆိုရှင်ကျမတို့ကြည့်ရအောင်เนาะဒီဂျိုဒူးကိုကျမတို့ဖွင့်လိုက်မယ်เนาะကလေးတွေကိုဆာဘတ်စကူးကလပ်ဆာဆရာမတွေတင်ပေးမယ်နဲ့တူတယ်เนาะနောက်ဆုံးမှဆိုရှင်ဒါလက်ဝါးကားတိုင်းเนาะဒါလက်ဝါးကားတိုင်းဖြစ်သွားတယ်လက်ဝါးကားတိုင်းအားဖြင့်ကျမတို့ပါဆိုရှင်เนาะကောင်းဝင်နိုင်ငံကိုရောက်မှဖြစ်ပါတယ်တဲ့တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ခရစ်တော်ဘုရားတဲ့ဒီလက်ဝါးကားနေတဲ့တူတဲ့တက်တာလက်ဝါးကားနေမှာဆိုရှင်ကျမတို့တွေအသေးခံခဲ့ပါတယ်တဲ့เนาะအဲ့ဒီခေအဲ့ဒီအခါတော့ဟာလက်ဝါးကားတိုင်းမှာတက်တဲ့လူတွေကတကယ်ရာဇဝတ်သားတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့သို့တော်လည်းပဲတကယ်ခရစ်တော်ဘုရားဒီလောကမှာလာတဲ့အခါဘာရာဇဝတ်သားမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ဘာအပြစ်မှတစ်ခုမှမလုပ်ပေးခဲ့တဲ့ဒီလက်ဝါးကားတိုင်းမှာဆိုရှင်เนาะအသက်အသေးခံခဲ့ပါတယ်တဲ့ဘာလို့အသက်တည်ခံလဲဆိုလို့ရှင်ဒီလောကမှာရှိတဲ့လူသားတွေအပြစ်တွေကိုဆိုရှင်သူတယ်ဆောင်သွားဖို့အတွက်ပဲယူဆောင်သွားဖို့ပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့ရှင်ယောဟန်ခန်းကြီး14အငယ်6မှာဆိုရှင်ဘလို့ဖော်ပြထားတယ်လဲဆိုလို့ရှင်ငါသည်လမ်းခရီးဖြစ်ဤတမန်တရားလည်းဖြစ်ဤအသက်လည်းဖြစ်ဤ
Nago, a meme of Pule, a bear do mea, Camiro, and Mayau Yahoo, Pio Bata Bari. No, Piatta care, Nadi, Nadi Pide, Tamati Apide, a tele pide. No, to a meme of Pusoche, Baduma, no, Tara at the Mayanamu, Camiros in Mayan Namu, so good my popiata bari. And no, tomorrow go by the Associate, a pinne, Piwani bari. No, Ludaya, a pit dari, a pinny bari. No. Yoma, can you chat on here? Nasatoma. A pier a car ballet. No, a pier a car ballet, so she appeared yet the eye a caddy, the jim biddy. Piata came pair on mudo, suit Jesu dogan, I wrote the king Yeshu up here. Taura a deputy, so we're popiatari. A pier diaga, piata cane, we quasi barry. Timet, no, the king credit was so she, a pier machine, a little walk, a thing can catch in association. Tomorrow a pity also she two days on toire at red down. No, tomorrow my social appear machine over. No, tomorrow a pity also she, the key credit or low academa, a colon you do have pit body. The key credit or a thing can see as a log eye a pity, alo you do have a noma, Tara at the yabu with your body. No, and a piatakin at tomorrow, my wim, nine mabure, no, my wim, nine mabure. The my solution tomorrow, celebrate or dear, can you dig in a goma? Go a pit dog, popia down banning, narrow a pin yago, so you do see a pin against in sitting up here the candy, this satian illegal, pian much in the an illegal, peas on no moo ease over popia tari. A pit dog, popia down banning, piatkin, tatty me, go a pig on now diabiro down banushing, narrow a pig or lobbyro, do see a pin against in sitting up here the king at this satian and a piware, pian much in the an, peas on a piapi day, no. Tajamaru, Madame Ashe, Janja de Vepipari. Tomorrow, Ludaria, Dine appeared who loan me, not who let appear loan me, not who let set that appear loan me by. Toto Leve, Piatkin, the Pina Dona, Light Shabro, Piatkin, or Mimi, getting the King Crito, Mimi, getting she appeared Lekane, Ludaya, Amagan Jacka. No, Shibari. No, two Yonji Coqueme. No, do let him a solution. Tomorrow was so she, tomorrow a pity go, won't chart down by my solution. A pity will pay, look be me, pay up your body. The sashi, pay up your body. No, critter go, critter go, critter associate. Tomorrow, a day can care, be all yonji, a day can care, be all yonji, my solution. Tomorrow, a pickle, queen look down, a pity, queen look down, can I marry? No, a pity you couldn't pull the trailer. This actually a piapi party. No, I wrote tomorrow. Piata king has a solution. No, it's a man life. No, good night, danger to my blue popiata solution. Madi, lanky pe, tomatial, lepe, a telepe, nago, a meme of bullying, a bear do me a camiro ten. Ya, so we drop of Yata Bare, Tara at the go, Yanai Buddha, tomorrow. The King Critopia, Lawa Garima atan, at the that can get out tomorrow, at the cat can get out social tomorrow, Yonji Yabame, Lekan Yabame, that solution, a pity old tomorrow, low media solution, Jesu Tamare, no, a pity old low media solution, tomorrow, Tuzi, my ye woo, down banting up here. Tomorrow go a pity old Lubotre, the Sashi, Payapi, Surao, tomorrow to Yavare. Dajamlo, debate a song by my solution, Bolo Popiatale solution. Tomorrow are a mapizo, Mabu, Ludarai. No, Sia, I think Osia Lamapizo, Mau. Oh, I think Osia Garola Mapizo, Mau. I think that I Lamapizo, Mau. Carre Lamapizo, Mau. Tell me, dear, a pity means up. Team as ocean means Javari. No, tomorrow I'll want some peace on Mabu. Timelo tomorrow cook with a piatic and peace on it. No, but tomorrow a pit loan me made it. Tomorrow down shall mess ocean piatic is in my down shall mess and pia quinlo did it. But tomorrow to Ureve one day to granny mess ocean piatic and tomorrow day a two sheet as well tomorrow dinner. Jana Abi Pepare. But tomorrow, Yako Lube, Piata can tune at two sheet wire and Nasoma, two at the tap, Pianle Dwari. No, Yako at the tap, Pianle Dwadalube. Tomorrow at the Daleve, Pianle Dwana Mare. No, Piata can ask a solution, Crito has a lanky pit, the Matia pit, a telepit. Tomorrow has a solution, Abraham is a Yako to net, Swizzy, music, go with a Piata can go.
ကိုကိုယ်နေတာဖြစ်ပါတယ်တဲ့တို့ပေးထားတဲ့ဂတိတော်တွေပဲကျမတို့ဆက်ပြီးတော့စက်ခံတဲ့တာသမီတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကိုကိုယ်ရဲ့ဘုရားသခင်အားဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဆက်ပြီးတော့เนาะကျမတို့ကိုကိုယ်ရဲ့ဘုရားသခင်အားဆိုလို့ရှိရင်ပရိညင်ပေးတဲ့အခါမှာတစ်ခုပြီးတစ်ခုပေးတဲ့အခါမှာပြည့်စုံသွားစေဖျားဖြစ်ပါတယ်တဲ့เนาะပြည့်စုံသွားစေဖျားဖြစ်ပါတယ်ဂတိတစ
ပြုတ်တဲ့ခါမှာတဲ့ဗဒိန်ကြီးအားဖြင့်ပဲပြုတ်လုပ်ပါတယ်တဲ့ကျမတို့ဖျားသခင်ကနော်ဓမ္မတိကျမ်းထဲမှာတော့ကျမတို့ဆိုကွန်ထရက်ဆိုရဲနော်ဒီဂရိစ်ဘာသာနဲ့ရောဓမ္မဟောင်းကျမ်းထဲမှာဟေဘရူးဘာသာနဲ့ရောနော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်နော်ဖော်ပြထားတာကိုတွေ့ရပါတယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဖျားသခင်ကဗဒိန်ကြီးပြုတ်တဲ့ခါမှာဘယ်တော့မှဖောက်ပြဲ့လို့မရတဲ့တတ
ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဗရင်ကြီးတရားကိုတဲ့အဓိကဥပမာကျမတို့ကြမ်းကြက်တမှာဆိုရှိရင်အဓိကဗရင်ကြီးငါးခုတကြီးမမငါးခုဆိုရှင်တွေ့ရတယ်တဲ့အဲ့ဒါနောအေခေတ်ရဲ့စာပြီးတော့ခရစ်တော်ရဲ့အသေးခံခြင်းအပြင်ဗရင်ကြီးအသေးကိုလည်းပဲเนาะတကယ်ခရစ်တော်ကလက်ဝါးကားတယ်မှာဆိုရှင်ပြည့်စုံခဲ့တာကိုတွေ့ရပါတယ်တဲ့เนาะဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်
Roshi Api, Ivy Landangu, Titanke, Taura, Thought into Unin, Dawe Gulle, Shimbi, and Dawe Gulle, Creepy Kere, Dia Alo was Roshi, Crito Api, Yeso Sikere, Surah Sushi Tomorrow to Yabare, Erodimasoshi, Yermi, Tonsetti, and get Tonsetti, Tonset Lima, Shimasoshi, Piataki Associate, not tomorrow Alo. No, bringing the pita bar, Gadiri pita bar, no, tomorrow, Dima, Tanja go tomorrow, Paya. You meet candy, don't say tea and eh? Allo Patia, Parapia, Maino, Mudiba, Adi, Ilumio, E, Bobedo, Lesway, Echo do Pima, Sound Wado, Duro Night, Labido, Bernay, Diani, Tanado, Bernay, Diatico. Idila Muda, Yura Muda do night, Napido a chain, Gala Yalami. Totudoga, Tarapiago, Iloku, Muda chain, Yego Chinzi, Piago dea, Soma or Adam Piaja, Jamuga, Nezono de Masai, a Tizono to die out, Totu Bango, Marugo, Pizale. โทคางาดีตรุอเปกกูดีกันตรุปิตอดุสัยเมียกูบ่อ้าวไม่เป็นนี่ทาราพยาเป็นน้องอีอิมตะมะจมารุด้วยอาศิเดพยาธิคินะปริญญ์กฤตโตเป้ဖြစ်ပါတယ်เนาะဒီกฤตโตอ่ะဆိုလို့ရှိရင်ဟိုးယင်အခါတုန်းကအာဘရန်ဣဇက်เนาะယာကုတ်တို့ပေးခဲ့တယ်လို့ပဲကျမတို့ဒီဖျားကိုကိုးကွယ်နေတယ်ကျမတို့အားလုံးကိုလည်းပဲယနေ့ တော်ဒီပရင်းညိုပေးနေပြီးသားပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့ဟာဆိုရှင်သခင်ခရစ်တော်ဘုရားကိုမိမိရဲ့ကယ်တင်ရှင်ဖြစ်ယုံကြည်လက်ခံမှုပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီတော့နောက်ဆုံးမှာဆိုလို့ရှင်ဘယ်လိုအဆုံးသတ်ထားပေးလဲဆိုရှင်ယနေ့တော့ကျမတို့အားလုံးเนี่ยဘုရားသခင်ဟာဆိုလို့ရှင်เนี่ยမောပရင်းညိုနေပေးထားတယ်ဂရိတော်တွေဆိုရှင်ပေးထားပြီးတော့အဲ့ဒီဂရိတော်တွေပရင်းညိုဆိုရှင်ပြည့်စုံအောင်လုပ်ခဲ့
No, tomorrow at that a hang or some people at that down a thin a yago lube, Piata King O, Loma Yogi Kozare at that down, at that door at that down that need time to amalade. The Masolosi tomorrow and in it, now so mono. Now so Mosa Power by Masolosi. Now so did the house of Javi a Kamara tomorrow Ludain Ludanga, the King Critter Piane, Camido Piao Soshi. Okay, Balo, a peer bevel web to buy it. Da, Pia, this side, she jin, Pia, monk and hoop, she jin, do a brainy new beer song. This side, she get a piao. Tomorrow, do a mid out, pian label, don't be an any net. Piao, yes, Balo, no, a peer bean, I'm a lad. Masolosi, Pia, the can a wig water at the dining, Pia, the can a knee gown. Tomorrow,
no gabatana joka, no, back to the altar. Mita Zudai. No, either lucky to my solution, no, Piata King, no, ho, Bauja, Sabiroma, Jippling, Utikine, Nanette, Che, Nya Utse. Do you have that to me as a saying, Nanette, Che, Yippling, Dobby, Yibuzo, Adalu, Nya Utse, Mala, Jippling, Dobby, Yibuzo, Abari. Elobe, a cool, Piata King, or Yogi, Tata Media. Tomorrow, GCN, Naviro, Sambo Pitaba, back to the altar. Tomorrow, meet Tazugo. Tomorrow, Zanita, the meet Tazugo, Nanette, the chain, Yanni, Yau, the chain, ma, Piat King, Palindo, do, cheek capiro, Piat King, or whoop you go, quay, boot, Pialabiro, Pulomla, yes, Palo, Pimala. Not to quarrel, be his witness. Piat King, Mitarogo, Mati, de Ludigo. The lot of ma no gadidi, brainy nigu, pizzozi kere. Tomorrow, a mere kuni posan pinny, piatke, chitimidam, mati de ludu, wing our boudre, be his witness. Do yet tati, pipa mesure, gadigu, pinaimare. Pinaimesuci, dini mare, alo mataya biro tomorrow. Hopiabo with pipare, no tomorrow, piatkingo. Mankanji, this is a shimurigo, Pianet, don't be an enemy. Tomorrow, yes, low, a PB message, alone tabido, tomorrow sit down, Jayao. Alone sit down, Yao. Gangi Munai Shiro Mudo, Jesu, Shem Pamasa Piatki, Yene, Goroshi, Jimia Mune, a two, Goroya, this is a shimu, Mankamuri, Lila, Dwakevare, Jesu, Miai de Mareba. Gurodi Brainy Grigori Poma, Tessa Santi Dopia, Tomorrow go Chito Pia Pita Dreja, Yeni, Tomorrow Ah Longa, Guroya Mita Gupiale, Dopian Javare, Mitazugo, Nanene, Nyauchima, Guroshi, Yiblin Rodu, Corson, I know to Miapina Mole, Guroshi Maza Biro Mupa, Pia Mita Rogule, the Ba Amudari, Wingabu Adre, Guroya Tate Pipame, Sure, Grigogu. Thank you.
Father in heaven, thank you for being with us and guiding us through the whole programs. Dear Lord, make every one of us to understand the love of yours so that we may be able to share your love to others. Father, change our life according to your will. Please protect and guide us all the day. Give us Sabbath blessings. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. ကျမတို့ကလေးတွေအတွက်ပေါ့လက်เนาะဒီအဆောင်အပေါ်မှာစီစဉ်ထားပေးပါတယ်ကလေးတွေပဲ specially ဖြစ်ပါတယ်เนาะကလေးတွေအားလုံးသွားရောက်ပြီးတော့စားသုံးနိုင်ပါတယ်